Ko hoku hingoa ko Pau Sīnava mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻi he hoʻatā ni ki heʻetau polokalama fakauike. ʻOfa pē ʻoku maʻu ʻe he ngaahi fāmili kotoa pē ʻi ʻAmelika ni mo e ngaahi feituʻu ʻoku kātoangaʻi ai pe fakafiefiaʻi ai ʻa e ʻaho mālōlō ko eni, ʻa ia ʻoku ʻiloa ʻi ʻAmelika ni ko e Thanksgiving Day. Ko e ʻaho ke ʻohake e ngaahi fakafetaʻi mo e ngaahi fakafiefia, fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku aʻusia ʻe he ngaahi fāmili kehekehe ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi māmani. Pea lolotonga hoʻomou maʻu meʻatokoni ko ia he hoʻatā ni, ʻofa pē tokoni ʻa e kiʻi polokalama ko ia ʻo e te tau lave ki ai he ʻaho ni, ki hoʻomou maʻu meʻatokoni fakalaumālie. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku tau lave ʻo fekauʻaki mo e tohi ko ia ʻuluaki pea mo e ua Pita. Pea ʻoku ou loto pē ke tau ʻoatu ha kiʻi fakahisitōlia pe ko ha kiʻi fakamatala nounou ʻo fekauʻaki mo e tohi ko eni. Ko e tokotaha ko ē naʻa ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo pea hiki ʻa e tohi ko eni, ʻa Pita ko ia ʻoku ʻiloa ko e taki ia ʻi he kau ʻaposetolo. Pea mou sio mai pē ʻoku lele pē mo e peipisita ʻi heʻetau polokalama ko ē ʻoku fai he ʻaho ni. Ko Pita ia naʻe hanga ko ē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fakahingoa ko e maka, pe ko e lea ko ia ko e Sifasi naʻe fakahingoa ʻaki, pe ko e Petros naʻe fakahingoa ʻaki ʻa Pita. Ko Pita ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa ko eni he ʻaho ni. Ko ia ia naʻe ʻoange ko ē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻa e kī ko ia ke ne hanga ʻo tataki, ke ne tokangaʻi, ke ne hanga ʻo puleʻi ʻa e kau ʻaposetolo pea mo e ngāue ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hili ko ia ʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu. Ko e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa Pita ko ia ʻi he Fuakava Foʻou, ʻoku ʻi ai e tangata ko ē ko President Russell M. Nelson ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pehē naʻe fāʻeleʻi ʻa Pita pea tupu hake ia he kiʻi kolo ko Petasita. Mahalo ʻi he lea faka-Tonga. Ka naʻe ʻi ai foki ʻa e pisinisi ʻa e tangata ko eni, pea mo hono tokoua ko ia ko ʻAnitelū. ʻA ia ko ʻena pisinisi naʻe fai, ko e ongo tangata naʻe toutai fakapalofesinale. Naʻa na toutai ʻi he tahi Kāleli, ʻi ai hona vaka. Pea ko e taimi ko ia naʻe maʻu ai ʻena toutai, naʻe fakatau atu leva ia ki he puleʻanga Loma. ʻIo, pehē ko e puleʻanga pe ko e Empire Loma, ki he ngaahi kolo kotoa pē ko ia ʻi he puleʻanga motuʻa naʻe puleʻi ʻe Loma. Pea naʻe kau fakataha mai he pisinisi ko eni ʻa Sēmisi mo Sione, ʻa e ongo foha ko ia ʻo Sēpeti. Ko e pisinisi ia naʻe fai ʻe he tokotaha ko eni. Pea ʻi he tuʻunga fakaʻekonōmika ko ia ʻo e taimi ko eni, naʻe ʻikai ke milionea ʻa Pita. Ka naʻe faingamālie fakasēniti pē ʻa Pita ia. Pehē he fakamatala hisitōlia ko ia ʻa e kakai Siu, naʻe mali ʻa Pita. ʻI ai e ʻapi naʻe nofo ai ʻa Pita. Pea naʻe faʻa fakaʻaongaʻi e ʻapi ko eni ʻo Pita ki he ngaahi fakatahaʻanga ʻa e kau ʻaposetolo. Pea faʻa faiʻanga lotu ia ki he kāingalotu ʻo e taimi ko eni. ʻA ia heʻetau talanoa ko ē fekauʻaki mo Pita, ʻoku ʻikai ko ha taha eni ia naʻe masiva, pe tukuhāusia, pe tuʻutāmaki. Ko e tangata eni ia naʻe faingamālie pē ʻi heʻene moʻui fakasōsiale, pea heʻene moʻui fakaʻekonōmika. Neongo naʻe siolalo ʻa e tokolahi kia Pita ʻo pehē naʻe ʻikai ke ne poto. Pea ʻoku moʻoni pē naʻe ʻikai ke ako ʻa Pita ia ʻi ha ʻunivēsiti, pe ako ʻa Pita he kau tangata filōsefa ʻiloa ko ia ʻo e kuonga ko eni hangē naʻe ako ai ʻa Paula, Kāmelieli mo e kau tangata ko ia. Ka naʻe akoʻi ʻe he Laumālie ia ʻa Pita. Ko Pita eni ko ē naʻa ne hanga ʻo fakafisingaʻi tuʻo tolu ʻa e ʻOtua. Tau sio ki he anga ko ia fononga ʻa Pita, mei heʻene hoko ko ia ko e ākonga pe ko e tangata muimui kia Sīsū Kalaisi, ʻo aʻu ki heʻene hoko ko e ʻaposetolo, ʻo ne aʻu ʻo hoko ki he ʻaposetolo pule. Ko ia ia naʻa ne hanga ʻo puleʻi ʻa e fakataha ko ia naʻe fai ʻi Selusalema. Hā ʻi he tohi Ngāue vahe hono 15. Pea aleaʻi ai ko ia pe ʻoku totonu ke kamu tokua e kau Senitaile ko ē ʻoku nau ului mai ki he siasi fakakalisitiane pe ʻikai. Pea tau sio leva ki he tohi ko ia ʻa Pita. ʻOku hā ai ʻo hangē ko e lau naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita. ʻI he ngaahi tohi kotoa pē ʻa e kau ʻaposetolo ko ia Fuakava Foʻou, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tohi ʻe hangē ko e tohi ko ia naʻe fai ʻe Pita, ʻa e ngaahi lea naʻa ne ngāueʻaki. ʻI he tohi ʻuluaki Pita, ʻoku talanoa ai ʻa e ʻaposetolo ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi ʻahiʻahi, mo e ngaahi faingataʻa, mo e ngaahi faingataʻaʻia, ko e ngaahi mamahi, ko e ngaahi fakatanga ko ia ʻe fepaki pea mo e kāingalotu ko ia ʻi hono taimi. Pea ʻaulolongo mai e fakahinohino ʻa Pita mei hono taimi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. He ko e kuonga fakaʻosi eni naʻe kikite ki ai e kau palōfita ʻi muʻa. ʻE ʻi ai e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi mamahi te ta aʻusia ʻe kitaua ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻomai ʻe Pita e ngaahi akonaki ko ia naʻa ne fai ʻi heʻene ʻuluaki tohi, ʻa e ʻuluaki Pita, mo e ngaahi founga ko ia te ta lava ke ikunaʻi ʻaki, pe fakafepakiʻi ʻaki, pe fakafiemālieʻi ʻaki hota loto ʻi he ngaahi faingataʻa ko ē ʻo e ʻaho ni, ke ta ako ai ʻi he ʻaho ni. Talanoa ʻa Pita ʻi he ʻuluaki Pita fekauʻaki mo e hāʻele atu ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hili ʻa ʻene pekia, ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, ke fakaava e ngāue ko ia ki he niʻihi naʻa nau talangataʻa talu meia Noa ʻo aʻu mai ko ia ki he ʻaho ni. ʻOku talanoa leva e tohi ia ʻa 2 Pita ʻo fekauʻaki mo e ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua te tau lava ʻe kitautolu ke fakatupulaki ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho, ke tau hoko ai ʻo hangē ko Sīsū Kalaisi, ʻi he sio, ʻi he lea, ʻi he fakakaukau, pea ʻi he ngāue. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito e ngaahi ʻulungaanga ko eni ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku hoko foki e ongo tohi ʻa Pita ko eni, mo e ngaahi tohi kehe ʻe fitu naʻa ku lave ki ai ʻi he uike kuo ʻosi, ʻoku ʻikai ke fakataumuʻa ia ki ha kiʻi uooti pe kāingalotu, pe ki ha tokotaha. Ka ʻoku fakataumuʻa ʻa e tohi ia ko eni ke fakalūkufua ki he kāingalotu ʻo e kuonga ko ia kimuʻa. Neongo ko e ʻuluaki Pita ʻoku ne fakahā ai ki he fanga kiʻi potu siasi ko ia naʻe tuʻu ʻi ʻĒsia Maina ʻi he taimi ko eni, ʻa ia ʻoku ʻiloa leva ia ʻi he ʻaho ni ko e fonua ko ia ko Turkey. Ko e ngaahi vahefonua ia naʻe lave ki ai ʻa Pita ʻi he kamataʻanga ʻo ʻene ʻipiseli ko ia he ʻuluaki Pita. Ka ʻoku fakakulupu pē ʻa e tohi ko e ʻuluaki Pita mo e 2 Pita, fakataha mo e ngaahi tohi ʻe nima kehe naʻa ku lave ki ai he uike kuo ʻosi. Naʻe fakataumuʻa ia ki he tokotaha kotoa pē ʻi hono kuonga, pea aʻu mai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ko e tefito fakalūkufua kuo fokotuʻu mai ʻe he laukonga ʻo e uike ni, ki he laukonga ko ia ʻa e ʻuluaki Pita mo e 2 Pita ʻoku pehē: Fiefiaʻaki ʻa e fiefia, taʻefaʻalaua pea fungani lelei. Ko e fiefiaʻaki ʻa e fiefia, taʻefaʻalaua, pe taʻe lava ke fakamatalaʻi. ʻIkai ke mahakulea ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e faʻahinga fiefia ko ia ʻoku totonu ke ta aʻusia. Tā neʻineʻi ke lea e palōfita ko ia ko Līhai, naʻe makatuʻunga hono ngaohi ʻa e tangata mo e fefine ke na maʻu ʻa e fiefia. Pea ko e fiefia ē ko ia, te ta lava pē kitaua ʻo aʻusia, neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi heʻeta moʻui fakaʻaho. ʻOku ʻomai ai kitautolu ki he konga ʻuluaki ko ia ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni, pehē ai: Te u lava pē au, pe ko koe, ke ke ʻiloʻi ʻa e fiefia, ʻi he taimi ʻo e faingataʻa mo e ʻahiʻahi. Hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai he uike kuo ʻosi. Naʻe kikiteʻi ʻa e kuonga ia ko eni, ʻa ia ko e fakaʻosiʻosi eni ʻa e kuonga fakafolofola hono ono. Naʻe ʻosi kikiteʻi ia pea tala mei muʻa ke ʻoua naʻa ta ʻohovale, pea ʻoua naʻa ta ofo, pea ʻoua naʻa ta puputuʻu, pea ta felēleaki holo ʻo fehuʻi, ko e hā koā ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni. He naʻe ʻosi tala ia he kau palōfita, ko e kuonga fakaʻosi eni. ʻE ʻi ai e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi heʻetau nofo fakapuleʻanga, ʻi heʻetau nofo fakasōsaieti, ʻi heʻetau nofo fakafāmili, ʻi heʻetau nofo fakakāingalotu. ʻOku hanga he ngaahi meʻa ko eni ʻo tala atu kia koe pea mo au, ʻoku tuʻu ʻa e ʻEiki ʻi he matapā. ʻO hangē ko e meʻa naʻa ne tala ki heʻene kau ākonga ko ia ʻi Selusalema. ʻOku vave taimi te u toe hāʻele ʻangaua mai ai ke maʻu ʻa kimoutolu. Pea neongo e ngaahi faingataʻa, neongo e ngaahi ʻahiʻahi, neongo e ngaahi mamahi fakatuʻasino, fakaeloto, fakaʻatamai, neongo e ngaahi nounou mo e tōnounou fakalaumālie, pe ko e hā pē faʻahinga faingataʻa ʻo e moʻui ko eni, ʻoku akoʻi kitautolu ʻe he ʻaho ni ʻe Pita, te tau lava pē ke ʻiloʻi pea maʻu ʻa e fiefia ʻi he haʻohaʻonga pe ko e lotolotonga ko ia ʻo e ngaahi faingataʻa te tau fepaki mo ia. ʻI ai e ngaahi potu folofola ʻoku fokotuʻu mai ke tau sio ki ai ʻi he hoʻatā ni. 1 Pita vahe 1 veesi 3 ki he 9, ka ʻoku ou kamata pē au mei he veesi hono 7. Te ke toki lau ʻe koe ia ʻa e veesi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ʻi hoʻo faingamālie ʻaʻau. Pehē ai: Koeʻuhi ʻi he ʻahiʻahiʻi ʻa hoʻomou tui, ʻa ia ʻoku mahuʻinga lahi ʻi he koula ʻoku ʻauha, ka kuo ʻahiʻahi ia ʻaki ʻa e afi. Hanga leva ʻe Pita ʻo ʻomai ʻa e natula mo e founga ko ia hono ngaohi mo hono fakahaohaoaʻi ʻo e koula, ke ʻoua toe ʻi ai ha meʻi ʻuli ai, kae hoko ia ko e koula haohaoa. Ko e founga ko ē naʻe ngāueʻaki ʻi muʻa, ko hono ʻomai e koula pea tutu ia ʻi he afi, pea aʻu ʻa e vela ʻa e afi ko ia ki ha tikili ʻe lava ke ngangana pē ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke maʻa mei he koula haohaoa, kae lava ke fakahaofi ʻa e meʻa ʻoku toe ke hoko ia ko e koula haohaoa, ʻa ia ʻoku mahuʻinga naʻe fekumi ki ai, pea ʻoku lolotonga kumi ki ai ʻa e tokolahi ʻi he ʻaho ni. Naʻe pehē leva he ʻaposetolo ko Pita ia, tā ko e ngaahi ʻahiʻahi te tau fetaulaki pea fepaki mo ia, naʻe ʻuhinga hono ʻomai, naʻe ʻuhinga hono fakangofuaʻi ʻe he ʻOtua ko e Tamai, ke fakahoko pea tau fepaki fakaʻaho mo e ngaahi ʻahiʻahi ko eni, ke lava ai ke ngangana atu, ke lava ke fakahaohaoaʻi ai, ke fakangingilaʻi ai, ke fakakakato ai, pea fakahaohaoaʻi ʻetau tui ʻi he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. He ʻikai ke lava ʻetau tui ʻatautolu ke haohaoa mo ʻetau falala, ʻo kapau he ʻikai ke tau fetaulaki pe fepaki mo ha ngaahi faingataʻa ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui, lolotonga ʻa e moʻui fakamatelie ko eni ʻoku tau ʻi ai. Pea hoko atu ʻene fakamatala, ke ʻilo ia ʻoku iku ki he fakamālōʻia mo e ongoongolelei mo e nāunau ʻi he fakahā mai ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku teʻeki ai te mou mamata ki ai. Manatuʻi naʻe mamata Pita ia kia Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻaʻeva ʻa Pita ia mo Sīsū Kalaisi. Naʻe fanongo tonu ʻa Pita ia ki he leʻo ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe hoko ia ko e fakamoʻoni ki he ngaahi mana naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻene lea ʻanenai ia ki he niʻihi mo e kakai, ʻa ia naʻe teʻeki ke nau sio nautolu ia ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOku pehē foki he talanoa ko ia ʻa e hisitōlia, ngalingali naʻe faʻu ʻa e tohi ko eni pe fakamāʻopoʻopo ʻa e tohi ko eni ʻI he vahaʻa ko ia taʻu 62 ki he taʻu 68 AD. Kapau te tau sio ki he hisitōlia ko ia ʻo māmani, kimuʻa he taʻu 64 AD, naʻe hanga pē he kau Loma ia ʻo tokangaʻi fakalelei, pea nau hanga ʻo ʻiloʻi, pea naʻa nau tukuange e faingamālie ke tauʻatāina pē ʻa e kau Siu, pea mo e niʻihi naʻe lotu fakakalisitiane, ke fakahā ʻa ʻenau tui mo ʻenau lotu ko ia ʻoku fai. Ka he taʻu 64 AD, naʻe hoko tokua ha vela ia ʻi Loma. Pea naʻe tukuakiʻi leva he ʻemipola Loma ʻo e taimi ko eni ko e tangata ko Nero. Naʻa ne pehē ʻe ia ko e tutu he kau Kalisitiane ʻa Loma. Pea naʻe kamata aʻu ki he taʻu 68 AD ʻa hono fakatangaʻi e kau Kalisitiane ʻaki ʻa e ngaahi fakatanga naʻe teʻeki ai ke nau mamata mo fanongo kinautolu ki ai talu mei he kamataʻanga ko ia ʻo taimi. Pea ko e ʻuhinga ia e lea ko ē naʻe fai ʻe Pita ko eni kiate kinautolu. Ko e foʻi taimi eni ko ē ʻi he hisitōlia naʻe faʻu ai ʻa e tohi ko eni pe fakamāʻopoʻopo ai ʻa e tohi ko ia ʻuluaki mo e ua Pita. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Ka ʻoku mou ʻofa ki ai. Neongo teʻeki ke nau mamata ki he ʻEiki, kae makatuʻunga e ngaahi fakahinohino ko eni naʻe fai ʻe Paula mo e kau ʻaposetolo ʻo aʻu mai ko eni kia Pita ʻi he ʻaho ni, naʻe ʻofa ai ʻa e kakai kia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai te mou mamata ki ai, ka ʻi hoʻomou tui. He ko e tui ʻi hono fakamatalaʻi fakaʻuhingaʻi fakafolofola, ko ha meʻa ʻoku ʻikai ke tau mamata pe sio ki ai. Ka ko e foʻi moʻoniʻi meʻa ʻoku tau hanga fakapapauʻi ʻi hotau ʻatamai ʻoku moʻoni. Ko ha ʻamanaki lelei ki ha meʻa ʻoku tau ʻiloʻi ʻoku moʻoni, pea tau fakapapauʻi ʻe hoko mai. Ka ʻoku tau falala kakato ki he ʻOtua, pea tau faʻa tatali ki he taimi ʻe hoko mai ai ia kiate kitautolu. Pea hoko atu leva ʻene fakamatala. ʻOku mou fiefia ʻaki ʻa e fiefia taʻefaʻalaua pea fungani lelei. Hangē ko e meʻa naʻe lea ki ai e palōfita ko Līhai. Neongo naʻe talangataʻa hono ngaahi foha, tautautefito ki he ongo foha lahi, ʻa Leimana mo Lemiuela. Pea ngalingali pehē e palōfita ko eni ko e hā leva e ʻaonga. Ko e hā hono ʻaonga hono ʻomai e fānau ko eni ki he moʻui ko eni. Ka naʻe hanga he ʻOtua fakahā ange kiate ia. Naʻe fakatupu ʻa e tangata pea mo e fefine, koeʻuhi ke na maʻu ʻa e fiefia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻUluaki Pita, vahe 2 veesi 19 ki he 25. He ko e meʻa ʻaonga eni, ʻo kapau ʻe kātakiʻi ʻe ha taha ʻa e mamahi mo e tautea taʻetotonu, ko ʻene loto lelei ki he ʻOtua. Hanga ʻe Pita mai foʻi fakakaukau ko eni kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e ngaahi mamahi ia te tau fetaulaki pea mo ia. Ko e ngaahi mamahi ia ʻoku ʻikai ke tau lava fai ha meʻa ki ai. Ka lava fai ha meʻa tāmateʻi ki ai. Hangē ko eni, kapau ʻe tō mai ha tsunami, ko e ngaahi meʻa fakanatula ia, pe ko ha afā, pe ko ha matangi mālohi, ko e ngaahi meʻa fakanatula ia. Taimi naʻe tō mai ai ko e Kōviti 19, ko e ngaahi meʻa fakanatula ia, ʻoku ʻikai ke ta lava fai ha meʻa ki ai. Pea toe ʻi ai leva e ngaahi mamahi ia te ta fetaulaki taua mo ia, ko e foʻui ia pe ko e fehālaaki ia ʻa koe pea mo au. Ko ha faʻahinga fili naʻa ta fai ʻe kitaua. Pea hanga ʻe he fili ko ia ʻo ʻave kitaua ki ha tuʻunga pe ko ha moʻui ʻoku mamahi. ʻOku hā eni ia ʻi he taimi ʻoku tau sio ai ki he meʻa ko e fili ha mali. Hangē ko ia ko e fili mali fai ʻe tautolu ko e ngaahi mātuʻa. Pea kuo tau kamata foki ʻetau toulekeleka ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ka tau sio mata leva ki he fili ʻoku fai ʻe heʻetau fānau pe ko ʻetau fanga mokopuna. Taimi lahi ko e fili ko ia ko e meʻa naʻa tau akoʻi ko ē kiate kinautolu. Naʻa tau feinga ko ē ke mahinoʻi heʻenau fakakaukau pea tō kakano ki honau loto. ʻA e founga ko ia ʻo e fili. ʻohamālie. ʻOku ʻi ai e ngaahi founga kehekehe kuo ʻomai ʻe he siasi. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke pehē ke tala mai ʻe he siasi ia ʻoku nau lau lanu, hangē ko eni. Pehē mai ʻe he siasi ia, ʻe lelei ange, ko e foʻi fakalea ia, ʻe lelei ange ke mali pē ʻa e matakali tatau ki he matakali tatau. Hangē ko eni, ʻe mali pē ʻa e Tonga ki he kiʻi taʻahine Tonga. Pe mali pē tama pālangi ki he kiʻi fefine pālangi. Pe mali pē ʻa e ʻuliʻuli ki he fefine ʻuliʻuli. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalea ni, ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku lau lanu pe ʻoku kovi ia ka sai, ʻikai. ʻE lelei ange ko hono ʻuhinga, he ʻoku na ō mai kinaua pea mei he matakali tatau. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻulungaanga fakafonua. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻulungaanga fakasōsaieti. ʻOku ʻi ai e faʻahinga nofo fakasōsiale. ʻOku ʻi ai e faʻahinga nofo fakafāmili. ʻA ia ʻoku kehe ai ʻa e matakali ko ē mei he matakali ko ē. Pea ko e ʻuhinga ia e foʻi fakakaukau, ʻe toe siʻisiʻi ange palopalema ʻo kapau ʻe muimui ʻa e niʻihi ko ia ʻoku nau fakasiosio hanau ngaahi hoa ki he taha ko eni ʻo e ngaahi fakahinohino ʻoku ʻomai ʻe he kau taki ʻo e siasi. Toe pehē mai ia, ʻe toe sai ange ke mali pē ha kiʻi taʻahine naʻe ako mo ha tamasiʻi naʻe ako. Pe naʻe ʻosi ʻena high school, pe ʻosi ʻena kolisi. Ko hono ʻuhinga ke na maʻu ʻa e māmangia tatau ʻi heʻena fakakaukau ki hono langa hake ko ia hona kiʻi fāmili mo ʻena nofo mali. Ke na fealeaʻaki ʻoku fetaulaki. ʻOku ʻikai ke taʻe ʻi ai ha fetaulaki. He ko hono ʻuhinga he ʻoku māmangia ʻa e ʻatamai. Ko e ua pē ia ngaahi meʻa ʻoku ou lave ki ai fekauʻaki mo e fakahinohino ko ia ʻa e kau taki. Ko hono ʻuhinga e foʻi lea ko ē ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai e ngaahi faingataʻaʻia ʻoku tau fetaulaki pea mo ia. Naʻe ʻikai ke tau loto ki ai, ʻikai ke tau toe fai ha meʻa ki ai. Hangē ko ʻetau sio he niusi he ʻaho ni, ki he tau ko ia ʻi he vahaʻa ʻIsileli mo Hamas. ʻA ia ko ia he Gaza Strip ko ena ko ē ʻi ʻIsileli. ʻI ai e kakai ʻoku nau siʻi lavea ʻi he tau ko eni, naʻe ʻikai ke nau loto nautolu ki ai. ʻIkai ke nau toe fai ha meʻa. ʻOku hoko fakafokifā mai pē ia kiate kinautolu. He ko e fakahinohino ena ʻe tala mai ko ē ʻe Pita ʻi he ʻuluaki tefitoʻi tokāteline ʻo e ʻaho ni. Neongo e ngaahi meʻa kātoa ko eni, te tau lava pē ke maʻu ʻa e fiefia. Hoko atu ʻa e lau ko ia ʻa e veesi. He ko e hā hono lelei ʻo ka tautea ʻa kimoutolu ʻi hoʻomou fai kovi, pea ʻoku mou faʻa kātaki ia? Ka ʻo ka mou ka mamahiʻia ʻi hoʻomou fai lelei, pea faʻa kātaki ia, ʻoku lelei ia ki he ʻOtua. Ko e natula foki ʻetau maumauʻi ko ē ngaahi fono mo e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua ia, ʻoku ʻi ai hono ngaahi tautea. ʻOsi mahino ia kia koe pea mo au. ʻIkai toe ha totonu ia ha taha ke lāunga. Kapau ʻoku hanga maumauʻi e lao ʻa e ʻOtua, pea hoko ha tautea, mo ha faingataʻa, mo ha mamahiʻia, mo ha puke, mo ha faingataʻaʻia kiate au. Hangē ko eni. Tau sio foki he fanga kiʻi sikaleti ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he fānau he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke nau toe ifi tapaka, nau toe hangē ko e meʻa naʻe fai ʻe heʻetau fanga tamai mo ʻetau fanga kui ʻi he fonua motuʻa. Ke ʻomai e foʻi sikaleti fakatau. ʻOku ʻomai e meʻa ko eni ko e vapor. Ko e kiʻi foʻi sikaleti ia ʻoku ʻomai pē kiʻi mīsini koho. Tau sio taimi ni ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi toʻutupu ʻa e fānau ko hotau ngaahi foha mo hotau ngaahi ʻofefine, ʻoku nau puke lahi ʻi he ngutuluo ʻo e mate, ko hono ʻuhinga ko ʻenau fakaʻaongaʻi ʻa e meʻa ko eni. ʻI he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku akoʻi ai kitautolu ʻoku ʻikai ke sai ʻa e tapaka ʻo tatau pē ʻi he ifi sikaleti, pe ko e vapor ko eni ʻoku ou talanoa ki ai ki he sino ʻo e tangata. Naʻe fakahā ia ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita. Meimei taʻu eni ʻe 150 tupu hono talaange ki ai. Toki ʻiloʻi ʻe he kau ʻatamaiʻia fakamāmani ia kimui ni, ka naʻe ʻosi fakatokanga ʻe he ʻOtua ia kia Siosefa Sāmita. Tala ki hoku kāinga lotu, ko e meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke ʻaonga ki honau sino. Pea kapau leva ʻoku te fakaʻaongaʻi ʻa e meʻa ko eni, pea hoko ʻa e fakatuʻutāmaki kiate koe. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ē ʻa Pita ia. Kuo ke ʻosi ʻilo lelei koe ʻe hoko ia kia koe. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Pita ia. Pea te u hanga pē ʻo lau atu e foʻi veesi. Pehē ʻe Pita ia, ʻo ka mou ka mamahiʻia ʻi hoʻomou fai lelei pea faʻa kātaki, ʻoku lelei ia ki he ʻOtua. Talanoa eni ʻa Pita ki ha meʻa ia naʻe ʻikai te ke fai ʻe koe ke hoko ha faʻahinga fakatuʻutāmaki kia koe. Tauhi pē ʻe koe ia hono finangalo. Tauhi pē ʻe koe e ngaahi fekau, fai pau pē ki ai. Pea ʻohovale pē kuo hoko mai e ngaahi meʻa ko ia kia koe. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Pita. Pea kapau te ke hanga ʻo kātakiʻi ia, ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku fiefia pea lelei lahi ia ki he ʻOtua. He ko hono ʻuhinga, naʻe ʻikai te ke hanga ʻe koe ʻo ʻeke meʻa ko ia, pe te ke kole ke hoko mai kia koe. Naʻa ke fai ho lelei taha ke ke tauhi ʻa ʻene ngaahi fekau. Pea hoko mai ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia, ʻo hangē ko e fakamatala ngaahi veesi kimuʻa, ke ʻahiʻahiʻi ai ʻa hoʻo tui pea mo ʻeku tui. Ke lava ke fakatupulaki ai, ke fakahaohaoaʻi ai. ʻO hangē ko e koula ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa e ongo veesi naʻa tau toki situʻa pea mei ai. Ko e taimi te tau kātakiʻi ai ia, pehē leva e fakamatala ʻa Pita, ʻoku lelei lahi ia ki he ʻOtua. Hoko atu e fakamatala ngaahi veesi ʻo pehē, he ko e meʻa ia kuo uiuiʻi ai ʻa kimoutolu ki ai, he naʻe mamahi ʻa Kalaisi maʻamoutolu, pea kuo ne tuku mai ha faʻifaʻitakiʻanga kiate kimoutolu, ke mou topuvaʻe taha mo ia. Pehē ʻe Pita ia, naʻe ʻikai ko koe pē naʻe hoko ki ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Pea ʻoku ʻikai ko koe pē pea mo au ʻe hoko ki ai ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻosi hoko ia kia Sīsū Kalaisi. Pea naʻa ne kātekina ʻo ʻūkuma ʻa e ngaahi mamahi ko ia. Koeʻuhi ke ne hoko ia ko e pēteni, ko e sīpinga, ko e faʻifaʻitakiʻanga, ke tau molomolomuivaʻe ai, pea tau topuvaʻe taha ai pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻI ai e taimi te tau faingataʻaʻia ʻoku ala mai e ʻEiki ʻo fua kitautolu, hiki kitautolu ki hono uma. Ka ʻoku tala mai ʻe Pita heni, ʻoua naʻa ke pehē, pea ke lāunga ki he meʻa ʻoku hoko kiate koe. ʻOku ke pehē ʻe koe ko e hā e meʻa ʻoku hao ai ʻa Sione ia mo Pita mo Sēmisi, kae hoko mai pē ia kiate au. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻA ia naʻe ʻikai ke ne fai ha angahala, pea naʻe ʻikai ʻilo ha kākā ʻi hono fofonga. Ko e ngaahi meʻa ia naʻe foua mai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Neongo naʻe kiʻi fōtunga kehe, pe natula kehe ʻa e ngaahi meʻa naʻe fehangahangai mo ia ʻi hono taimi, kehe mei he ʻoku ta fehangahangai taua mo ia ʻi hono taimi. Ka ko e aka ko ia ʻo e ngaahi meʻa ko ia, mei he kuonga kimuʻa ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku na tatau tofu, ʻikai ke na toe kehekehe. Hoko atu e lau ʻa e veesi. ʻA ia naʻe ʻikai ke toe manuki ʻi hono manukia ia ʻi heʻene mamahi, naʻe ʻikai te ne fakamana, ka naʻa ne tuku ia kiate ia ʻoku fakamaau māʻoniʻoni. Ngaahi meʻa kotoa naʻe hoko, ʻikai ke toe feinga ʻEiki ia ke kumi tonuhia, ke sāuni, ke totongi fakafoki, pe fai ha faʻahinga meʻa ki he niʻihi ko ia naʻa nau fakahoko e ngaahi meʻa ko ia naʻe mamahiʻia ai hono sino. Naʻa ne tuku tokotaha pē ʻe ia ki he tokotaha ʻoku ne fai e fakamaau māʻoniʻoni, ʻa ia ko e ʻOtua, ko e Tamai Taʻengata. Tā ko e founga ia ʻoku tala mai ko ē ʻe Pita ko eni ʻi he ʻaho ni. Neongo e hoko e ngaahi meʻa ko eni, ta hanga fakapapauʻi naʻe hoko ia kimuʻa ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea naʻe founga naʻa ne ngāueʻaki, naʻe ʻikai ke ne sāuni, naʻe ʻikai ke ne kumi tonuhia, naʻe ʻikai ke toe ʻalu hake ʻo laivi mai he Facebook ke toe fai haʻane faʻahinga fakamatala. Ko e meʻa pē naʻa ne hanga pē ia ʻo kātekina, pea ne ʻūkuma e ngaahi meʻa ko eni. He naʻa ne ʻiloʻi ʻe hanga ʻe heʻene Tamai ʻo fakahoko ʻa e fakamaau totonu. Veesi 24 ʻoku pehē ai, ʻa ia naʻa ne fua tokotaha pē ʻi hono sino ʻoʻona ʻetau ngaahi hia ki he ʻakau, koeʻuhi ʻi heʻetau tauʻatāina mei he angahala, ke tau moʻui ki he māʻoniʻoni. Pea ko e meʻa ʻi hono ngaahi tā kuo mou moʻui. Te tau lava ke kātekina e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fetaulaki mo ia ʻi he ʻaho ni, kapau te tau fakaʻaongaʻi ʻa e feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ngāueʻaki ʻa hono taʻataʻa ke ne hanga ʻo fakaivia koe pea mo au, ke ta matuʻuaki ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia te ta fepaki mo ia. Pea ʻoku lau e veesi, he naʻa mou tatau mo e fanga sipi ʻalu hēhē pē, ka kuo mou foki mai eni ki he tauhi mo e leʻohi ʻo homou laumālie. Naʻa tau hangē tautolu ha fanga sipi hē, hangē ko e sipi ko ia 100 naʻe talanoa ki ai faʻahi kosipeli. ʻA ia naʻe pulia e taha, pe kiʻi taʻetokanga e taha, kiʻi hanganoa e taha ia. Kae hoko atu e fononga ia ʻa e tauhi sipi mo e toko 99. ʻI he taimi naʻe ʻiloʻi ai ʻe he tauhi sipi ʻa e puli ko eni ʻa e taha ko eni, naʻa ne fakapapauʻi ʻoku malu ʻa e 99, ka ne foki mai, pea ne kumi ki he sipi ʻe taha, ʻi he teleʻa, ʻi he toafa, ʻi he ʻuha mo e laʻā, kae ʻoua leva kuo ne maʻu. Naʻe pehē tofu pē koe pea mo au. Naʻa ta hē taua pea mei he tākanga sipi ko ia naʻe tauhi sipi ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka naʻa ne hanga ʻo kumi koe pea mo au. Toe ʻuluaki Pita vahe 4, veesi 12 ki he 19, ʻo hoko atu e fakahinohino ko ia ʻa Pita pehē, ʻE kāinga, ʻoua te mou ofo ʻi he ʻahiʻahi vela ʻa ia ʻe ʻahiʻahiʻi ʻaki ʻa kimoutolu. ʻIkai ko e lea mai ena ʻa Pita kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni? Ke ʻoua naʻa ta ofo, ʻoua naʻa ta ilifia, ʻoua naʻa ta manavahē, ʻoua naʻa ta ʻohovale. Talamai ʻoua te ke ofo koe, he kuo pau ke hoko mai ʻa e ngaahi meʻa ia ko ia kia koe pea mo au. Pea hoko ai e fakamatala ko ē veesi, ʻo hangē ko ha meʻa foʻou kiate kimoutolu. Ko e fehuʻi foki ia naʻe ʻeke ko ē ʻe he kau ʻaposetolo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te mau ʻiloʻi fēfē kuo ofi ʻa e taimi ke ke hāʻele mai ai? Naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo talaange kiate kinautolu pea akoʻi ʻe he kau ʻaposetolo, pea naʻe tala ʻe he kau palōfita kimuʻa, ʻa e ngaahi fakaʻilonga ʻe hoko ki he moʻui fakamatelie, ki he palanite ko eni ʻoku ta moʻui ai. Pea he taimi te ta mamata ai ki he ngaahi fakaʻilonga ko eni, pe ko e ngaahi meʻa ko eni ʻe hoko, ko ha fakaʻilonga ia kia koe pea mo au, kuo ofi ʻa e ʻaho ke hāʻele mai ai ʻa e ʻEiki. Hoko atu e lau ko ē veesi. Kae fiefia ko e meʻa ʻi hoʻomou kau ʻi he ngaahi mamahi ʻa Kalaisi, koeʻuhi ʻoku fakahā mai hono nāunau, te mou fiefia foki ʻaki ʻa e fiefia lahi ʻaupito. Tā ko e faʻahinga fiefia ʻoku talanoa ki ai ʻa Pita, ʻa ia te tau ʻiloʻi neongo e ngaahi faingataʻa ko eni, ʻo kapau te tau sio fakamamaʻu, kapau te tau fokasi Kapau te tau sio taʻekemo, pea fokotuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke muʻomuʻa ia ʻi he meʻa kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Ke hoko ia ko e makatuliki ho fale. Pea fakatonutonu ki he makatuliki ko ia ʻa e ngaahi konga kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. ʻE hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Kapau ʻoku manukia ʻakimoutolu, koeʻuhi ko e huafa ʻo Kalaisi, ʻoku mou monūʻia. He ʻoku nofo kiate kimoutolu ʻa e Laumālie ʻo e ongoongolelei mo e ʻOtua. ʻOku lauʻikoviʻi ia ʻe kinautolu, kae ongoongolelei ia ʻiate kimoutolu. Kae ʻoua naʻa ʻiloange ʻoku tautea hamou taha, koeʻuhi ko e fakapō, pe ko e kaihaʻa, pe ko e faikovi, pe koeʻuhi ko e kaunoa ʻi he meʻa ʻa e kakai kehe. Ka ʻo ka tautea ha taha, koeʻuhi ko ʻene anga fakakalisitiane, ke ʻoua naʻa mā ia, kae tuku maʻu ʻa e fakaongoongolelei ʻe he ʻOtua koeʻuhi ko ia. Talanoa Pita ki ha faʻahinga tautea ʻe ua. Pea ʻe tautea ki he niʻihi ʻoku nau maumauʻi e ngaahi lao. Lao e fonua. ʻA e lao ko ia fakaʻunivēsi ko ia ʻo e ʻiloʻi ʻo e lelei mo e kovi. Ko e ngaahi tautea ko ia ʻoku tonu ke te tau ofo ai kitautolu ia. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Pita ia, ʻa e taimi ʻoku tauteaʻi ai koe pea mo au. Koeʻuhi ko ʻeta tuʻu maʻu, mo ʻeta taukaveʻi ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea kuo toe fakafoki mai ʻa ʻene ongoongolelei. He taimi ʻoku fakatangaʻi ai kitaua koeʻuhi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene ongoongolelei. Tala mai ʻe Pita ia, ʻoku ta monūʻia kitaua. He ʻoku ta kau fakataha taua mo Kalaisi. He naʻe fai ia ki ai ʻi hono taimi. He tautolu ko ē naʻa tau situʻa mei ai, mei he ngaahi kosipeli ko ē naʻa tau talanoa ki ai kimuʻa. Naʻe fakatangaʻi ia ʻo aʻu ki he toʻo ʻo ʻene moʻui. Koeʻuhi ko ʻene taukaveʻi, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko e Mīsaia ia naʻe kikiteʻi mei he Fuakava Motuʻa. Ko ʻene haʻu ʻana he laine mo e hako tuʻi ʻo Tēvita. Pea naʻe fakatangaʻi ia ʻo aʻu mole ʻene moʻui. Ko e meʻa eni ʻe talanoa ki ai ʻa Pita ʻi heʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni. Manatuʻi ko e fakatanga ʻoku talanoa ki ai ʻa Pita ia ʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi ko eni ʻo ʻEmipola Nero ko eni fai ki ai ʻeku talanoa. Naʻe aʻu ia ke fakapoongi pea tāmateʻi ʻa e kau Kalisitiane. ʻIkai ke ʻi ai e fakatanga ia ʻoku fai kia taua ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻi muʻa. ʻO taua ʻi he ʻaho ni, kehe ʻaupito ia. Ko e faʻahinga fakatanga ia ʻoku fai kia koe pea mo au. ʻOku lea mai e niʻihi he Facebook kia koe. Lea mai kia au. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau kape mai pē nautolu kia koe pea mo au. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau lauʻikovi koe pea mo au. ʻI he ngaahi moʻoni ʻoku tau taukaveʻi pea tau tuʻu ai. Mo e ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua ʻoku tau fakahā ki tuʻa meiate kitautolu. Hanga ʻe Pita ʻo tala mai kiate kitautolu. Ka hoko ia kia koe pea mo au he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku hoko pē kia koe pea mo au he ʻaho ni. Tala ʻe taua ko e monūʻia ia. Hoko atu e lau e veesi. He ko e kuonga eni ke fuofua fai ai ʻa e tautea ki he fale ʻo e ʻOtua. Pea ka kamata kiate kitautolu, pea ʻe fēfē ʻa e ngataʻanga ʻo kinautolu ʻoku ʻikai talangofua ki he ongoongolelei ʻo e ʻOtua. Pea kapau kuo meimei ʻikai hao ʻa e māʻoniʻoni, ʻe hā ki fē ʻa e taʻelotu pea mo e angahala. Tau talanoa foki kimuʻa ko e ʻofa makehe ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi fuakava ʻoku fai pea mo ia. Pea kapau leva ʻoku pehē leva ʻe he fakamatala ʻa Pita, kapau ʻe tō mai e faingataʻa ko eni kiate kinautolu ko ē ʻoku ʻofaʻi ʻe he ʻOtua, fēfē ai kinautolu ʻa e kau fai angahala? Hoko atu e fakamatala ko e veesi. Ko ia ke ʻilonga ʻa kinautolu ʻoku mamahi ʻo taau mo e finangalo ʻo e ʻOtua, ke tukupau honau laumālie ʻi he fai lelei, ʻo hangē ki he tupuʻi ʻOtua ʻoku fai angatonu. Fakamatala ko ē ʻa Pita ke ʻoua naʻa tau fiu ʻi he fai lelei. Neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi hotau ʻātakai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tokotaha ko eni he kau 70 ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni naʻa ne pehē ai: Ne tokoni e aʻusia ko eni ke u ʻiloʻi, neongo e ngaahi taimi ʻoku faingamālie ai pē ʻetau ngaahi moʻui, ka ʻe hoko mai e taimi te tau takitaha fehangahangai ai mo ha ngaahi faingataʻa taʻeʻamanekina, mo ha ngaahi matangi te ne tekeʻi e ngaahi fakangatangata ʻa hotau tuʻunga malava ke kātakiʻi. Pehē ʻe he tangata ia ko eni, ʻe ʻi ai e taimi ʻe hoko e ngaahi meʻa kia koe pea mo au, ʻoku ne hanga ʻo tekeʻi, ʻoku ne hanga ʻo fauʻi ʻa hoʻo kātaki. Pe te ke malava ke ʻūkuma mo kātekina ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni ʻa e 70 ko eni. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Ko e ngaahi faingataʻa fakatuʻasino, fakaeʻatamai, fāmili mo e fakaengāue, ngaahi fakatamaki fakaenatula, mo e ngaahi meʻa kehe ʻo e moʻui pe mate, ko ha konga pē ia ʻo e ngaahi sīpinga, ʻo e ngaahi matangi te tau fehangahangai mo ia he moʻui ko eni. ʻOsi mahino lelei ʻa e fakamatala ʻoku ʻomai ʻe he 70 ko eni. Ne hanga ʻo kāpui pe fakakātoa pe fakaaoniu ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia te tau fetaulaki mo ia ʻi he moʻui ko eni. Hoko atu ʻene fakamatala. ʻI heʻetau fehangahangai mo e ngaahi matangi ko eni, ʻoku tau faʻa aʻusia e ngaahi ongo ʻo e siva ʻa e ʻamanaki pe ilifia. Pea ʻi he taimi ʻoku tau aʻu ki he tuʻunga, hangehangē kuo mole ʻa e ʻamanaki lelei ia. Hangehangē ʻoku kamaʻau ke fakaʻau ke vaivai pea mole mo e tui ia, mo e falala ko ia ki he ʻEiki. Hangehangē ʻoku tau muʻa valea ʻa e moʻui. Hangehangē he taimi lahi ʻoku ʻikai ke moʻui ʻa e ʻOtua ia. ʻOku ʻikai te ne fanongo mai ia, pe te ne ʻafioʻi tokua hotau ngaahi faingataʻaʻia. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tangata ni. Naʻe pehē ʻe Palesiteni Lāsolo M. Nalesoni, Russell M. Nelson, ʻa ia palōfita ʻetau siasi, ko e tui ʻa e faitoʻo ʻo e ilifia. ʻI heʻeku vakai ki he ngaahi faingataʻa kuo ne uesia e moʻui ʻa e kakai, te u pehē neongo pē ko e hā ha matangi te ne fakalekina kitautolu. Pea neongo ʻoku ʻi ai hano fakaleleiʻanga pe ikuʻanga pau, ʻoku taha pē ʻa e hūfangaʻanga. Pea ʻoku tatau ia ki he faʻahinga faingataʻa kotoa pē. Ko e hūfangaʻanga ko eni ʻe taha naʻe ʻomi ʻe heʻetau Tamai Hēvani, ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo ʻene fakalelei. Pehē pē ʻe he 70 ko eni. Tā ko e feituʻu ko ē ke tau hola ki ai, ko e feituʻu ko ē te tau hao ai, ko e feituʻu ko ē te tau toitoi ai mei he ngaahi faingataʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai, taha mātea pē, ko Sīsū Kalaisi mo ʻene fakalelei. Ko e feituʻu ia ʻe maʻu ai koe ʻa e fiefia, neongo ʻa e faingataʻa ko ia ʻoku tau fepaki mo ia. Pehē leva heʻetau palōfita ʻatautolu ia. Siʻoku kāinga, ʻoku ou fie lea atu he ʻaho ni ʻi ha tefitoʻi moʻoni ʻoku mahuʻinga ki heʻetau moʻui fakalaumālie. Ko ha tefitoʻi moʻoni ʻe fuʻu mahuʻinga ange, he ʻe fakautuutu ʻa e faingataʻa mo e ngaahi meʻa fakatamaki ʻe hoko fakatuʻupakē. Pea ʻoku toʻo ia mei he Liahona ko ia Nōvema ʻo e 2016. Pea hoko atu ʻene fakamatala. ʻOku ʻikai totonu ke tau ʻohovale ʻi hono fakahoko e kikite ki he ngaahi ʻaho kimui ni. ʻOku tokolahi ʻa e kau palōfita kau ai ʻa ʻĪsaia, Paula, Nīfai, mo Molomona ne nau mamata ki he ngaahi taimi faingataʻa ʻe hoko. Sio ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ne tuku pē kitautolu ʻi he fakapoʻuli, kae ʻoua leva kuo hoko mai e ngaahi meʻa ko eni. Naʻa ne ʻomai ha kau tangata ko ha kau palōfita mo ha kau ʻaposetolo ke nau hanga ʻo ʻomai ha fakatokanga kia koe pea mo au. Ko ha fakamanatu ke ta ʻiloʻi ʻoku ofi ʻa ʻene hāʻele mai, ke ʻoua naʻa ta ʻohovale. Hoko atu e fakamatala ʻa e palōfita. Hoko e fakamatala pē, ʻe hoko e maveuveu ʻi he māmani ʻi hotau kuonga. He ko e kau tangata te nau ʻofa kiate kinautolu pē. Taʻemaʻu ʻa e ʻofa ʻoku ngali mo e kāinga. Taha e ngaahi meʻa ʻe hoko ko ē ʻi hotau kuonga, kuo mokosia pe momoko ʻa e ʻofa ʻa e tangata. Pea fakatonutonu pē ʻa ʻene ʻofa ʻaʻana kiate ia pē. ʻIkai ke ne toe moʻui ʻaki ʻe ia ʻa e lao koula. Ke ke ʻofa ki ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, laumālie mo e ivi kotoa, pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻE mole ia pea mei he tangata ʻi he kuonga ko eni ʻoku ta moʻui ai. Kuo ta ʻosi sio mata kitaua ai ʻi hota toʻu tangata. Pea hoko atu e fakahinohino ko ia ʻa e palōfita. Ko e kau ʻofa lahi hake ki he ngaahi mālie fakamaama ʻi heʻenau ʻofa ki he ʻOtua. Ko e fakaʻilonga ia ʻe taha naʻe talanoa ki ai e kau palōfita. ʻE aʻu ki ha tuʻunga ʻoku ʻofa ange tangata ia ki he ngaahi koloa mo e ngaahi meʻa ko ia ʻo e moʻui fakamatelie ko eni, ʻi heʻenau ʻofa ko ia ki he ʻOtua. Tau sio mata tautolu he ʻaho ni. ʻI ai e niʻihi ia ʻoku ʻikai ke nau toe ʻofa nautolu, ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau toe tui ʻOtua nautolu, ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu ki he ngaahi folofola, ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu totonu ke ʻi ai ha palōfita, ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni, ngaahi tefitoʻi tokāteline mo e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Nau falala pē nautolu pea nau mateakiʻi pē nautolu ʻa e poto fakamāmani, pe ko e poto ko ia ʻa e tangata. Pea hoko atu ʻene lau. Pea ʻe tokolahi ha kau tamaioʻeiki ʻa Sētane te nau poupouʻi e ngāue ʻa e fili. ʻE ʻi ai e tokolahi ʻia tautolu te tau hoko tautolu ko e kau ākonga, ko e kau muimui, ko e kau tamaioʻeiki ʻa Sētane. Te tau fai ʻe tautolu ʻene ngāue. Te ne hanga ʻo fakaului ha tokolahi ʻiate kitautolu ke tau hoko ko ʻene meʻangāue. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e palōfita. He ko e moʻoni te tau fangatua mo e kau pule ʻo e fakapoʻuli ʻo e māmani, mo e kau kovi fakalaumālie ʻi he ngaahi potu māʻolunga. Hoko atu ʻene fakamatala. Ko e hā ha meʻa te ke tokoniʻi kitautolu ʻi he fakautuutu ko ia e vāvākovi ʻa e ngaahi puleʻanga mo hono ngaohikovia ʻe he kau tautoitoi. Hanga ʻe he palōfita ʻo toʻo liliu ʻe he kau tama Tonga e foʻi lea ko e terrorist. ʻA eni ʻoku tau sio ai ko eni Hamas ko eni ʻi he ʻaho ni. Ko e kau tama ē ko e kau terrorist, ʻa e kau tama ko ē Hamas. Fakatonga ʻe tautolu ko e kau tama tautoitoi. Ko e hoko leva tapa. ʻa e kakai tonuhia. Pea ko e hā e ngāue, pe hoko ʻa e ngāue halaʻaki e ngaahi mafai, ko ha meʻa angamaheni ia mei he ngāueʻanga fakapisinisi ʻo aʻu ki he ngaahi puleʻanga. Talanoa heni ʻa e palōfita ki he anga ko ia ʻetau fetuʻutaki fakapuleʻanga, ʻetau nofo fakavahaʻa puleʻanga, ʻe hoko e ngaahi vāvātau. ʻI ai e kau tau toitoi pe ko e kau terrorist, ʻa ia ʻoku tau sio ai ko eni he ʻaho ni. Fakamoʻoni e fakamatala ʻoku fai ʻe he kau palōfita. Pea toe tala mai leva ia heni. Pea ʻasi mai leva mo hono ngāue halaʻi ʻaki ʻo e ngaahi mafai ʻi he ngaahi ngāue fakapisinisi, ngaahi ngāueʻanga, ʻo aʻu mai pē ki he puleʻanga. Tatau pē puleʻanga ʻAmelika ni, puleʻanga ʻi Tonga, ʻAositelēlia, Nuʻusila, pe ko fē pē ha faʻahinga puleʻanga. Te tau sio leva ko e niʻihi ʻoku nau hoko ko ē ʻo maʻu mafai he ngaahi puleʻanga, ʻoku nau ngāue halaʻi ʻaki ʻe nautolu ia ʻa e mafai ko ia. Pea ʻikai ke ngata pē ʻi he pisinisi mo e puleʻanga, kae toe ope mai eni ia ki heʻetau nofo fakasiasi, ki heʻetau nofo fakakāingalotu, ki heʻetau nofo fakauooti. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ngāue halaʻi ʻaki ʻa e mafai fakaʻotua ko ia naʻe ʻoange ke nau hoko ko e fakamoʻui ki he kāingalotu ʻoku nau hoko ko e taki ki ai. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e palōfita. Ko e hā e meʻa te ne tokoniʻi kitautolu ʻi hotau ngaahi faingataʻaʻia fakafoʻituitui te tau fekuki mo ia, mo e ngaahi pole tau ʻo e moʻui ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi? Ko hai leva ʻe tokoni mai kia koe pea mo au? Ko e hā e meʻa te ne tokoniʻi koe pea mo au ʻi he ngaahi palopalema fakafoʻituitui ʻoku ta fekuki fakaʻaho mo ia? Kae ʻumaʻā e ngaahi meʻa kuo pau pē ia ke hoko mai kia koe pea mo au ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Hoko atu ʻene fakamatala naʻa ne pehē, ko e moʻoni ia ʻoku lava ʻe he kāingalotu ʻo maʻu ʻa e fiefia ʻi ha faʻahinga tūkunga pē. Te tau kei fiefia pē neongo ko ha ʻaho, uike pe ko ha taʻu ʻoku ʻikai ke loko sai pe fakamamahi. ʻE hoku kāinga, ʻe hoku fanga tokoua, fanga tuofāfine, ko e fiefia te tau ongoʻi, ko e kiʻi konga siʻi pē ia mei hotau ngaahi ʻātakai pe ko e tūkunga ʻo ʻetau moʻui. Pehē fakamatala e palōfita, ko e fiefia ʻoku tau maʻu, ko e kiʻi konga siʻi pē ia ʻoku maʻu mei hotau ʻātakai, ʻi hotau ngaahi fāmili, ʻi hotau ngaahi kaungāmeʻa, pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui, mei heʻetau paʻanga, mo ʻetau koloa ko ia ʻo e moʻui ko eni. Ka hoko atu ʻene fakamatala ʻana ia, ka ʻe fakaanokato ʻa e fiefia ko ia mei he meʻa ʻoku fakamamaʻu pe fokasi ai ʻetau sio pe ko ʻetau vakai. Pea hoko atu ʻene fakamatala, ʻi hono tukutaha ʻetau tokanga ki he palani ʻa e ʻOtua ki he fakamoʻui, pea mo Sīsū Kalaisi mo ʻene ongoongolelei ʻo hangē ko ia naʻe akoʻi mai ʻe Palesiteni Thomas S. Monson ʻo pehē, te tau lava ʻo ongoʻi ʻa e fiefia ʻo tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko, pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke hoko. Te tau lava ʻo ongoʻi fiefia, pe ko ha meʻa ʻoku hoko mai kia koe pea mo au, pe ko ha meʻa ʻoku ʻikai ke hoko mai kiate koe pea mo au. Pea hoko atu ʻene fakamatala ʻana, he ʻoku haʻu ʻa e fiefia ia meiate ia. Ko ia e tupuʻanga ʻo e fiefia kotoa pē. Tā ko e fiefia ʻoku tau talanoa tautolu ki ai ia, ʻoku ʻikai toe maʻu ia mei ha feituʻu. Ko Sīsū Kalaisi pē ia, pea mo ʻene fakalelei. Tautautefito ʻi he taimi ʻoku hoko mai ai kia koe pea mo au ʻa e ʻahiʻahi lahi taha ʻo e moʻui ko eni, ʻa ia ko e mole ha ʻofaʻanga, ko e mole ha foha, ko e mole ha ʻofefine, ko e mole ha tamai, ko e mole ha faʻē, pe ko e mole ha kāinga, ko e ʻahiʻahi lahi taha ia. Pea neongo ʻoku ʻi ai hotau ngaahi kaungāmeʻa, ʻoku ʻi ai hotau ngaahi fāmili, ʻoku ʻi ai e kau taki te nau ʻomai ha ngaahi akonaki mo ha ngaahi lea fakanonga pe fakafiemālie. Ka ko e fiemālie moʻoni mo e melino moʻoni ia, ʻe maʻu pē ia ʻo kapau te ke ʻunu kia Sīsū Kalaisi. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e kau uitou, tangata mo e fefine. ʻI ai e ngaahi mātuʻa kuo mole e fānau. He ko e fakaʻamu ia ke tomuʻa hanga ʻe he fānau ʻo tanu kitautolu ʻi he moʻui ko eni. Ko e faʻahinga mamahi ko ia ʻoku uhu ia ki he loto. Pea ʻoku ʻikai ke lava ha taha ke fetongi ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko. Ka ko e fakafiemālie ia ʻoku maʻu pē ia meia Kalaisi. Kuo ʻosi sio mata, pea u fakamoʻoniʻi ha uitou naʻe hoko ki ai ʻa e faingataʻa ko eni, pe ko e faingataʻaʻia ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ka he taimi naʻe tukupā ai ʻa e uitou ko eni ke ne ako ʻa e folofola, tautautefito ke haʻu ʻo muimui ʻiate au ʻi he ʻaho kotoa pē, pea ne ʻalu ki he fale ʻo e ʻEiki ʻi he faingamālie kotoa pē ʻoku ne fai. Naʻe kamata leva ke kehe ʻa e matasioʻata naʻe ngāueʻaki ʻe he uitou ko eni. Naʻe kehe ʻene sio. Pea hanga ʻe he ngaahi meʻa ko eni ʻo liliu ʻa hono loto. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo fakafonu ʻaki ʻa e uitou ko eni ʻa e fiemālie, ʻa e melino mo e nonga. Pea fakaivia ia mei ʻolunga ke ne matuʻuaki, pea ne kātekina ʻo ʻūkuma ʻa e ngaahi taʻelata naʻa ne fepaki mo ia, pe ʻoku lolotonga fepaki mo ia. Koeʻuhi ko e mole ko ia ʻa e ʻofaʻanga. Hoko atu e lau ko ia ʻa e palōfita. ʻE founga fēfē leva haʻatau maʻu ʻa e fiefia ko ia? Te tau kamata ʻaki ʻetau sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo ʻetau tui, ʻi he fakakaukau kotoa pē. Te tau malava ʻo fakamālō maʻu pē kiate ia ʻi heʻetau lotu, mo tauhi e ngaahi fuakava naʻa tau fakahoko mo ia mo ʻetau Tamai Hēvani. ʻE tupulaki ʻetau fiefia ʻi he moʻoni lahi ange ʻe fakamoʻui kiate kitautolu, mo ʻetau kōlea ʻene fiefia ke tau maʻu. Fakaʻosi ʻe he palōfita ʻaki ʻene toe fakamanatuʻi kia koe pea mo au ʻa e feituʻu ko ia te ta hao ki ai. ʻA e feituʻu ko ia te ta unga ki ai. ʻA e feituʻu ko ia te ta malu ai pea mei he ngaahi ʻahiʻahi. ʻA e feituʻu ko ia te ta maʻu ivi mei ai, mo e mālohi ko ia ke kātekina ʻaki ʻa e ngaahi ʻahiʻahi. ʻA ia ko e tokotaha ko ia, ko Sīsū ia ko e Kalaisi. Ke tau hoko atu ki he tefitoʻi fakakaukau ko ia, pe ko e tokāteline ko ia hono ua. ʻA ia ʻoku pehē ai, ʻoku ui kitautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻomai kitautolu ki he tohi ko ē ʻa 1 Pita, vahe 1, veesi 13 ki he 20. Pea te u lau pē mei he 13 ki he 17. Pehē ai: Pea ko hai ia te ne fai ha kovi kiate kimoutolu, ʻo ka mou ka faʻifaʻitaki kiate kinautolu ʻoku lelei. Pea kapau ʻe mamahi ʻakimoutolu, koeʻuhi ko e māʻoniʻoni, ʻoku mou monūʻia. Pea ʻoua ʻe manavahē ki heʻenau fakamanavahē, pea ʻoua ʻe puputuʻu. Kae fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki ko e ʻOtua ʻi homou loto. Pea mou nofo teu pē ke talia ʻi he angavaivai mo e manavahē ʻa e tangata kotoa pē ʻe ʻekea ʻakimoutolu ki hono ʻuhinga ʻo e ʻamanaki lelei ʻoku ʻiate kimoutolu. Talanoa heni ʻa Pita ki he mahuʻinga ko ia ʻetau ʻiloʻi ko e kakai fili kitautolu, ko e kakai kitautolu makehe ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he tuʻunga ko ia, te tau fetaulaki ai pea mo e ngaahi faingataʻa, mo e ngaahi ʻahiʻahi, mo e ngaahi taukae, mo e ngaahi fakatanga ʻo e moʻui ko eni. Pea hoko atu ʻene fakamatala. ʻO maʻu ʻa e ʻatamai lelei, koeʻuhi he nau lauʻikoviʻi ʻakimoutolu, ʻo hangē ko e kau faikovi, ke mā ʻakinautolu ʻoku nau lohiakiʻi ʻa hoʻomou moʻui lelei ʻia Kalaisi. He ʻoku lelei lahi, ʻo kapau ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke pehē, ke mou fakamamahiʻi koeʻuhi ko e fai lelei, kae ʻikai ʻi he faikovi. ʻOku ʻi ai e faʻahinga natula mo e ʻulungaanga ʻo e kakai ko ia ʻoku ui ko e kakai fili ʻa e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ki he faʻahinga ia ko ia ke nau fakahā ʻa e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui mo e lea faka-Kalaisi ʻi he taimi kotoa pē ʻo ʻenau moʻui, tautautefito ki he taimi ʻoku nau fehangahangai ai mo ha fakatanga, mo ha meʻa ʻoku ne hanga fakamamahiʻi kinautolu. ʻOku ʻeke ʻa e faʻahinga ʻulungaanga ia ko ia mei he kakai ʻa e ʻOtua. He naʻa nau fai ʻe nautolu ia ʻa e fuakava pea mo e ʻOtua. Naʻa nau ʻalu hifo ʻi he vai ʻo e papitaiso. Naʻe fakahā ʻenau tui ki he ʻOtua ʻi heʻenau fanongoa ʻa e folofola, pea nau lotua pe ʻoku moʻoni pe ʻikai. Pea fakahā ʻenau tui ko ia ʻenau fakatomala pe ko e siʻaki pea liliu ʻa e moʻui. Mei he ʻulungaanga fakanatula, pe ko e tangata fakakakano, ke nau hoko ko ha tangata ʻoku fanauʻi ʻi he Laumālie. Pea hili ʻa e fakatomala mo e liliu ko ia, pea nau fou leva ʻi he matapā ʻo e papitaiso. Pea nau fai ai ha fuakava mo e ʻOtua, koeʻuhi ko e ouau ko eni ʻo e papitaiso. ʻA ia ko e matapā ia ki he hala fononga ko ia ʻo e fuakava. ʻA ia ʻoku ne tākiekina koe pea mo au ki hota hākeakiʻi mo hota fakamoʻui. ʻI heʻene pehē leva, ʻoku makehe ai ʻa koe pea mo au mei ha toe taha. Te u toʻo mai mei he tohi ko 1 Pita vahe 2 veesi 1 ki he 3 pehē: Ko ia, ke liʻaki ʻa e faikovi kotoa pē, mo e kākā kotoa pē, mo e mālualoi kotoa pē, mo e meheka kotoa pē, pea mo e feleakoviʻaki kotoa pē. Tā ko e tangata mo e fefine ko ē ʻoku ui ko e kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ia ke nau sītuʻa, pea tafoki, pea ʻoua toe fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko eni naʻa ku lave ki ai. Faikovi kotoa pē, mo e kākā kotoa pē. Ko e tangata mo e fefine ʻa e ʻOtua ʻoku fiemaʻu ia ke faitotonu, ke angatonu. ʻIkai ke fiemaʻu ha taha ia ʻoku ui ko e fānau ʻa e ʻOtua ke haʻu ʻo ʻulungaanga taʻetotonu, pe kākā, pe kiʻi makamiki, makamio holo. ʻO ʻikai ke hangē pē ʻoku kiʻi, hangē pē ʻoku ʻikai ke pē ke kiʻi ʻai vaeua pē, ʻikai ke ʻai ke kakato. Hoko e ngaahi ngāueʻanga ʻoku tau ngāue ai. ʻI ai e tokolahi e ngaahi ngāue ʻoku tau ngāue, tau ngāue lau houa. ʻI ai e niʻihi ʻoku fiemaʻu ke taimi lolotonga ngāue ia, ʻalu ia ʻai meʻa kehe. Ko e ʻuhinga fakatalanoa, ʻoku ʻikai ke anga totonu, ʻoku anga kākā. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau ngāue pē kia kinautolu, ʻoku nau pule he ngaahi ngāue ʻoku nau maʻu. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau ngāue mai ki he tokotaha ko ia. Taimi ko ē ʻoku ʻai e vahe, ʻoku ʻikai ke ʻange vahe ke kakato. Ko e kau tama ko ē ʻoku ngāue ki he tama ko ē ʻoku haʻana e ngāue, ʻoku ʻikai ke ō atu ia ʻo tokanga ki he ngāue. ʻOku ō atu ia ʻo fakaʻapiʻi pē ngāue ʻoku fai. Tuai pē ke pule tama pule ngāue ia, ʻoku nau ʻalu nautolu, pe ʻoku nau ʻaiʻai noaʻia pē nautolu. ʻIkai pē ke ʻi ai ha ʻulungaanga totonu, ke fai totonu e moʻui. ʻO tatau ai pē ʻi he ngāue pe ko e feituʻu ʻoku ke ʻi ai, pe ʻoku ke ʻi Sōleki ni, pe ʻoku ke ʻalu ki Tonga, pe ʻoku ke ʻalu ki Nuʻusila, ʻAositelēlia. Tonu ke tau anga tatau pē, ʻoua toe kehe. Tau anga tatau pē, tau nofo mo hotau ngaahi mali, mo e taimi ʻoku tau mamaʻo ai mei ʻapi mo hotau ngaahi hoa. ʻO ʻai ke pehē ke te haʻu ha taha ia ʻo polisiʻi holo tautolu. Te haʻu ha tama security guard holo tautolu. Tokua ke tau anga lelei mo tau anga totonu. ʻOku fiemaʻu e kakai ʻa e ʻOtua ia, ʻi he fuakava ko ē ʻoku tau fai ko ē heʻetau hifo ki he vai papitaiso ia, te tau fai totonu. Te tau anga totonu. ʻO tatau ai pē, pe ko fē ʻa e feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Pea toe pehē mai leva e foʻi meʻa ko hono hoko. Pea ʻoua naʻa tau mālualoi. Ko e kakai ʻa e ʻOtua, ko e kakai ʻoku mālualoi. Fai pē ko e meʻa ʻoku ke loto ki ai. ʻOua te ke toe tuku toi holo. ʻOua te ke toe tautoitoi. Hangē ko eni. ʻI ai e kau tama he Siasi Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻoku nau maumauʻi e lea poto. Nau ʻosi tapaka. Pea kapau te te pehē atu tuʻu ʻo maʻu ha tama meʻa ʻoku toe pē ke vela hono nima ʻona, heʻene puke ko ē foʻi sikaleti ʻoua te ʻiloʻi. Ko e ʻai ke hā? Ko e tangata ʻoku mahuʻinga taha e tangata ko ē mei ʻoku ʻi ʻolunga. Ko ia ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa ko ē ʻoku ke fai. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga sio mai e tama ʻe taha. Ko e moʻui ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau mālualoi. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke tokanga ki ai ki ha taha, ke lea hangatonu pē ki ai. ʻOua te ke toe lau holo ko ē Facebook ʻa. Haʻu ko ē te ʻaho kiʻi live Facebook ʻa, ʻo ke lea mai ko ē ki he tama ko ia. Pe te ke toe ʻaho, ʻikai, ʻe kumi pē ko ē tama ko ia. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha faingamālie ʻoku ke maʻu, pea ke lea ki ai. ʻI he uike ko ē naʻe toki ʻosi ni, ʻi he uike ni, ne hū mai ha tangata heni ʻo fai mo pōtalanoa. Pea naʻa ku ʻiloʻi naʻe loto mamahi ʻaupito e tangata ko eni, koeʻuhi ko ha meʻa naʻe hoko ki ai. ʻIkai ke hoko ia ki ai, ka hoko ia ki hono taʻokete. Pea naʻe loto mamahi e tangata ko eni, pea haʻu pē mo pōtalanoa. Faingataʻa foki pe ko e hā meʻa te te talaange, ʻuhinga foki e faʻahinga tuʻunga ʻoku ʻi ai e tangata. Pea toe ʻeva mai e tangata ʻi he ʻosi ʻa e pō, toe ʻeva mai ha taha mo pōtalanoa. Pea naʻa ku hanga ʻo talaange e foʻi fakakaukau ko eni. Ko au ʻoku kiʻi kehe siʻi ʻa e anga ʻeku fanongo ki ha taha ʻoku lau mai kiate au. He ko e tokotaha kotoa pē ia, manatuʻi ko ʻAmelika ni foki, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui tokua he lao ko e freedom of speech. ʻOku lea pē noaʻia pē tokotaha kotoa ia. Lea pē mai pē pō ki Tonga. Mahalo pē lango kotoa pē ʻoku ʻi ai e lao pē ko e freedom of speech. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngataʻanga ʻo e freedom of speech, ʻikai lava ke fai ha lea ke te hanga ʻo incite ʻa e kakai ke nau fai ha faʻahinga maumau ki he fonua. Heʻikai ke kava ia pe maluʻi ia he freedom of speech, tauʻatāina ko ē ʻetau lea. Pea ʻoku lea noaʻia pē tokotaha kotoa pē ia, ʻo kau ki ha taha. Kiate au ko ʻeku anga ko ē founga ʻoku ou hanga ʻo fakaʻaongaʻi he taimi ʻoku lea mai ha taha kiate au. ʻOku ou tomuʻa sio atu au ki he tama ʻoku fai ʻene foʻi fakamatala. ʻOku ou sio atu ki heʻene tuʻunga fakaako. ʻOku ou sio atu ki heʻene tuʻunga fakaʻatamai. ʻOku ou sio atu ki he fāmili ʻoku haʻu mei ai. ʻOku ou sio atu au ki heʻene nofo he fakasōsiale mo e sōsaieti. ʻOku ou sio ki heʻene tuʻunga fakalaumālie. Ko e hā e meʻa ʻoku tuʻunga ai e tama ko ia. Ngaahi meʻa ʻoku ou sio ki ai. Pea te u lava ai pē au ʻo mahinoʻi ʻa e lea mo e talanoa mo e fakamatala ʻoku fai ʻe he tama ko ia. Ko hono ua, ʻoku ou hanga leva au ʻo ʻanalaisoʻi pea u vakaiʻi, pea u siofi ʻa e meʻa ko ē ʻoku ne talanoa kau kiate au. Ka ʻi ai ha meʻa ai ʻoku moʻoni, ʻoku ou feinga ʻaki ʻeku lelei taha ke liliuʻi ʻeku moʻui pea mei ai. Ke tafoki, ke fai ha fakatonutonu. Pea ʻosi pē ko ia pea u tukunoaʻi ia. Pea ka hā e foʻi fakamatala ē ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe te u sio atu au ia ʻoku ʻaonga kiate au. Pe fiemaʻu ke u haʻu pē ʻoku telinga koe, ʻo ʻalu ʻoku telinga koe ki tuʻa. Tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Naʻa ku kau mo e ngaahi meʻa ʻe taha naʻa ne foʻi fakamatala mālie kiate au naʻa ne pehē mai. Ko e taimi ko ē ʻoku lea mai e kakai pehē kia koe, pea ke fakahū mai ho telinga, tapu ange mo ʻetau talanoa, pea ke toe tuku ke vilo takai ʻi hoʻo fakakaukau, te ne uesia ʻe ia ʻa hoʻo fakakaukau, pea he taimi ʻe uesia ai hoʻo fakakaukau, te ne uesia hoʻo sio, te ne uesia hoʻo lea, pea te ne uesia hoʻo tōʻonga. Naʻa ku mālie e fakamatala ʻa e tangata ko eni kiate au. Ko e tama ē ko eni kapau te te sio kita ki ai, hangehangē ʻikai ke maʻu ha lelei ia mei ai, he tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ka naʻa ku puke maʻu ʻe au ʻa e foʻi fakamatala ʻa e tangata ko eni maʻaku. Pea naʻa ku fakamoʻoni ʻoku moʻoni. Kapau te haʻu ha meʻa ʻoku hala, pea te hanga tuku ke takamilo holo ʻi hoʻo fakakaukau, ko e meʻa ʻe hoko, te ke lele holo. Te ke ʻasi he Facebook, te ke tā atu, te ke lele ʻaufano holo ke fakatotolo. Pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Pea kapau haʻu ia ko ha meʻa ke lavea ai ho loto, pe ʻoku ʻikai kaungā. Haʻu pē ʻana koe, ʻalu. ʻOua te tuku ke toe taimi. Pea kapau leva ʻoku haʻu ʻoku pehē ʻoku totonu fakatonutonu mai, kiʻi taimi ke siofi. Pea ke hanga leva ʻo fakatonutonu hoʻo moʻui ʻo fekauʻaki mo e talanoa ko ia. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea mou holi lahi ʻo hangē ko e fānau toki fāʻeleʻi ki he huʻahuhu taʻekākā ʻo e folofola, koeʻuhi ke mou tupu ai. Tala mai ʻe Pita ia heni. Hanga ia ʻo ʻomai e kiʻi foʻi analogy ko eni ki he pēpē toki fanauʻi ʻi heʻene holi ko ia ki he huʻahuhu, ke moʻui ai ʻa hono sino fakamatelie, ke tau maʻu ha holi tatau ki he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. He te ke ʻiloʻi fēfē ʻa e fiemaʻu ʻa e ʻOtua kia koe mo au ko ʻene kakai, ko ʻene kakai fili, ʻo kapau heʻikai te ke ako fakaʻaho. ʻOku ʻikai ko e lau, ʻoku ʻikai ko e huke pē ngaahi peesi ko ia Tohi Tapu. Ko hono ako fakaʻaho. He Tohi Tapu fakapilitānia ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai e meʻa naʻa tau talanoa ki ai kimuʻa ko e footnotes. ʻI he footnote ko e veesi kotoa pē ʻoku ʻi ai e foʻi footnote ai. ʻOku ne toe hanga ʻo ʻave koe ki he ngaahi veesi kehe, mei he ngaahi folofola kehe, ke ne hanga fakaloloto ʻa hoʻo ʻilo. Ke ne toe hanga fakamāmangiaʻi ho ʻatamai. Ke lahi pea fālahi ʻa hoʻo sio. ʻO ʻikai ke fakangatangata pea pukupuku. ʻO kapau te ke lau fakalelemoa pē ʻa e folofola. Ko e ʻuhinga ia ke tau ʻuakai. ʻOku aʻu ki he tuʻunga ʻete ʻuakai ʻoku te ʻalu ʻo kumi mai mo e ngaahi tohi kehe ʻa e kau palōfita mo e kau ʻaposetolo mo e ngaahi tohi lelei kehe, ke ne hanga ʻo tokoniʻi koe ʻi hoʻo fekumi. ʻOku ʻi ai hoʻo ʻuakai ki he taimi ʻoku ke kumi ai ha kiʻi laptop, ke ke lava ke ke sio ai ki he website ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pea mo e ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe ʻoku fakafonu ʻi ai, ke ne hanga ʻo tokoniʻi koe ʻi hoʻo ako ko ia ʻa e folofola. ke lava ke ke sio ki he ngaahi podcast, pe ko e ngaahi fakamatala, ngaahi YouTube channel ko ia ʻa e kau tangata ʻiloʻilo folofola mo e kau sikola ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, mo e ngaahi kautaha lotu kehe. Ko e ʻuakai ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. ʻI he ʻaho ni, naʻa tau nofo he uike ni ʻo fakalaulauloto ki he ʻaho mālōlō ko ia ʻaho ni. He ko e ʻaho eni ʻoku kai lelei ai ʻa e fāmili kotoa pē. Pea ʻoku tau ʻuakai ki ai. Pea taimi ko ē ʻetau maʻu meʻatokoni ʻi heʻetau ʻuakai, ʻoua te tau fakavavevave, ʻoua fakatoʻotoʻo, ʻoku tau maʻu māmālie. Tau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa e tēpile mahu ʻoku ʻi muʻa ʻiate kitautolu. ʻOku pehē tofu pē fakamatala ko ē ʻa Pita ki he folofola ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu ʻene fakamatala. He kuo mou kamata ʻoku ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki. ʻA ia kuo mou haʻu ki ai, ko e maka moʻui ia, kuo siʻaki moʻoni ʻe he kakai, ka kuo fili ʻe he ʻOtua, pea ʻoku mahuʻinga. Foʻi maka eni ko ē naʻe liʻaki ʻe he kau tufunga. Kuo hoko ia ko e maka fungani māʻolunga ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e maka ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Pita. Pea hoko atu ʻene talanoa. Ko kimoutolu foki ʻoku hangē ko e ngaahi maka moʻui kuo langa hake. Ko e fale fakalaumālie. Ko e kau taulaʻeiki māʻoniʻoni. Ke ʻohake ʻa e ngaahi feilaulau fakalaumālie ʻoku ʻaonga ki he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Fakatātā ʻe Pita kitautolu ki he ngaahi maka ko ē ʻoku langa hake ʻaki e fale ko ia ʻo e ʻOtua. He ko hono sino, ʻa hono siasi, ʻa koe pea mo au. Hoko atu mai e veesi. Ka ko e kakai kuo fili ʻa kimoutolu. Ko hai naʻa ne fili koe pea mo au? Ko Sīsū Kalaisi, ʻi heʻeta fakahoko ko ia ʻa e ouau ʻo e papitaiso. Kuo ta hū ai taua ki hono siasi. Kuo ta hoko ai taua ko e mēmipa ʻa hono puleʻanga. ʻA ia ʻoku hoko ia ko e ʻulu ki he siasi ʻoku ta kau ki ai. Ko ia ia naʻa ne fili kitaua, ʻi heʻeta fakahā ko ia ʻeta tui, ʻo ta fou ʻi he ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻuluaki ko ia ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e lau ʻa Pita. Ko e kau taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki, ko e kakai māʻoniʻoni, ko e kakai kuo fakatau. Naʻe fakatau koe mo au ʻaki ʻa e taʻataʻa haohaoa ko ia ʻo e Lami. Ko ia ia naʻa ne fakatau ʻa koe pea mo au. Naʻe ʻi ai e foʻi liliu faka-Pilitānia ko e redeem. Naʻa ne hanga fakatau koe pea mo au ʻaki ʻa hono taʻataʻa. ʻO ta hoko ai kitaua ko e kakai fili ʻa e ʻOtua. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa Pita. Koeʻuhi ke mou fakahā ʻa e ʻulungaanga lelei ʻo ia naʻa ne ui mai ʻa kimoutolu mei he poʻuli ki heʻene maama lahi. Tau hoko kitautolu ko e sioʻata ʻoku fakaʻata lahi atu ai ʻa e ʻulungaanga faka-Kalaisi, ʻa e tōʻonga moʻui ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ia naʻa ne fili ai koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Heʻikai te ne toe lava ia ke haʻu hangē ko ʻene fuofua haʻu ko ia ʻi he vaeuaʻanga ʻo taimi. Fakafalala mai ʻa ʻene ngāue ʻana ki heʻene kakai fili. ʻI heʻeta hoko ko ē ko e sioʻata, ʻi he anga ko ia ʻeta fakakaukau, ʻi heʻeta sio, fakafōtunga ʻi heʻeta lea, pea mo e tōʻonga moʻui fakaʻaho ko ia ʻoku ta fai. Hoko atu e talanoa ko e veesi. ʻA kimoutolu naʻe ʻikai ko ha kakai ʻi muʻa, ka ko eni ko e kakai ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ʻilo ʻa e ʻaloʻofa, ka ko eni ʻoku mou ʻilo ʻa e ʻaloʻofa. Ko e ngaahi lelei ia ʻoku tau aʻusia. Ko e fakahā ko ia ʻetau loto fiemālie mo ʻetau toʻo kiate kitautolu ʻa e fuakava ke tau hoko ko e kāingalotu ʻo hono siasi. Hoko atu e lau ʻa e veesi. ʻOku ou kole atu ʻe kāinga ʻofeina, ke mou hangē ko e kau muli mo e ʻāunofo, ke taʻofi ʻa kimoutolu mei he ngaahi holi fakakakano, ʻa ia ʻoku tauʻi ʻa e laumālie. Pehē foki e fakamatala ko ia ʻa Mōsaia, ko e tangata fakakakano, ko e fili ia ki he ʻOtua. Ko ia ʻoku ne hanga tauʻi, pea fakafepakiʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻa e laumālie. ʻA ia ʻoku kole mai ko ena ʻa Pita ko ē ki ai, ʻi heʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu e lau ko e veesi. Pea ke fai ke lelei hoʻomou moʻui ki he ʻao ʻo e kakai Senitaile, koeʻuhi ʻi ha meʻa ʻoku nau lauʻikoviʻi ai ʻa kimoutolu ʻo hangē ko e kau faikovi, ke nau mamata ki hoʻomou ngaahi ngāue lelei pea fakamālō ai ki he ʻOtua ʻi he ʻaho ʻo e ʻahiʻahi. Talanoa mai leva ʻa Pita heni ki he anga ʻetau nofo fakasōsaieti, ki heʻetau nofo fakamatakali, ki heʻetau nofo fakakāinga. ʻI he taimi ko ia ʻoku fai mai ha niʻihi ha ngaahi kovi kiate kitautolu, pea tau fakahā atu ʻa e lelei meiate kitautolu, koeʻuhi ko e fānau fili ʻa kitautolu ʻa e ʻOtua, ʻoku ongoongolelei ai ʻa e ʻOtua ko e Tamai pea mo hono ʻAlo. Pea ʻekeʻi ai, ko e hā e meʻa ʻoku makehe ai ʻa Sione ia? Ko hono ʻuhinga, ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ʻoku fakavaʻe ʻene moʻui ʻana ʻia Sīsū Kalaisi. Te u lau mei he tohi ʻa Mōsaia, vahe 5, veesi 1 ki he 7, ke fakaʻosi ʻaki ʻa e tefitoʻi fakakaukau ko eni, pehē: Pea ko eni naʻe hoko pehē ʻi he ʻosi folofola peheni ʻa e tuʻi ko Penisimani ki hono kakai, naʻa ne fekau atu kiate kinautolu koeʻuhi ko ʻene fie ʻilo pe ʻoku tui hono kakai ki he ngaahi lea kuo ne lea ʻaki kiate kinautolu pe ʻikai. Pea naʻa nau kaila kotoa pē ʻi he leʻo pē taha ʻo pehē, ʻIo, ʻoku mau tui ki he ngaahi folofola kotoa pē kuo ke folofola ʻaki kiate kimautolu. Pea ʻoku mau ʻiloʻi foki ʻa hono pau mo hono moʻoni, koeʻuhi ko e Laumālie ʻo e ʻEiki. Founga naʻa nau ʻiloʻi ai ʻa e moʻoni ʻo e folofola naʻe lea ʻaki pea akonaki ʻaki ʻe he tuʻi palōfita ko Penisimani, ko e hanga ʻe he Laumālie ʻo fakamoʻoni ki honau loto mo honau laumālie moʻoni. He ko e taha ia e ngaahi fatongia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fakamoʻoni ki he meʻa ko ia ʻoku moʻoni. Pea hoko atu ʻa e veesi: ʻA ia kuo fakatupu ha fuʻu liliu lahi ʻi loto ʻiate kimautolu, pe ʻi homau loto, ʻo ʻikai te mau toe maʻu ha holi ke fai kovi, ka ke fai lelei maʻu ai pē. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku hanga ʻe he ako ko ia e folofola ʻo fakatupu ko ia tautolu ke tau hoko ko e kakai ʻa e ʻOtua. ʻOku ne hanga ia ʻo fakatupu tautolu ke tau liliu, ke fakatonutonu, ke fai ha kiʻi fulihi ʻi heʻetau tōʻonga moʻui. Ko e meʻa ia ko ē ʻa e folofola, ʻi heʻene mahino ko ē ʻa e tokāteline ʻi heʻetau ako. ʻOku ne liliu ʻetau sio, hotau ʻulungaanga, pea mo ʻetau tōʻonga moʻui. Pea hoko atu e lau ko ē veesi pehē ai. Pea ʻoku mau loto fiemālie ke fai ha fuakava mo homau ʻOtua, ke fai ʻa hono finangalo, pea talangofua ki heʻene ngaahi fekau ʻi he meʻa kotoa pē te ne fekau kiate kimautolu, ʻi he toenga kotoa ʻo homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke ʻoua naʻa mau ʻomi kiate kimautolu ha fakamamahi ʻoku ʻikai ngata, ʻo hangē ko ia naʻe lea ʻaki ʻe he ʻāngelo, koeʻuhi ke ʻoua naʻa tō kiate kimautolu ʻa e houhau ʻa e ʻOtua. Ko e founga ʻoku tau hoko ai ko ʻene kakai, ko ʻetau fai ha ngaahi ouau, pe ko e fakahoko ha ngaahi ouau, ʻa ia ʻoku haʻu fakataha pea mo e ngaahi fuakava te ne hanga ke haʻi kitautolu kia Sīsū Kalaisi mo e ʻOtua ko ʻetau Tamai. Pea na hoko kinaua ko e ʻOtua, pea hoko kitautolu ko hona kakai. Hoko atu e lau e veesi. Pea ko eni ko e meʻa ʻi he fuakava kuo mau fai, ʻe ui ai ʻa kimautolu ko e fānau ʻa Kalaisi, ko hono ngaahi foha, pea mo hono ngaahi ʻofefine. He vakai, ʻi he ʻaho ni, kuo ne fanauʻi fakalaumālie ʻa kimoutolu. He ʻoku mou pehē kuo liliu ʻa homou loto ʻi he tui ki hono huafa, ko ia, kuo fanauʻi ʻa kimoutolu ʻiate ia, ʻo mou hoko ko hono ngaahi foha mo hono ngaahi ʻofefine. Veesi 8 pehē ai. Pea ʻi he huafa ni, ʻa ia ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi, kuo fakatauʻatāinaʻi ai ʻa kimoutolu. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai mo ha huafa kehe ʻa ia ʻe lava ʻo fakatauʻatāinaʻi ai ʻa kimoutolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai mo ha toe huafa kehe kuo foaki ʻa ia ʻe maʻu ai ʻa e fakamoʻui. Ko ia, ʻoku ou fakaʻamu ke mou toʻo kiate kimoutolu ʻa e huafa ʻo Kalaisi. ʻA kimoutolu kotoa pē kuo fai ʻa e fuakava pea mo e ʻOtua, ke mou talangofua ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo hoʻomou moʻui. ʻIkai toe ha hingoa, ʻikai toe ha taha, ʻikai ke toe ha huafa ʻe fakamoʻui ai kitautolu. Taha mātea pē, ʻi he huafa ko ia ʻo Sīsū Kalaisi, ʻi he ngaahi fuakava ʻoku tau fai pea mo ia. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia hono ua ko ia ʻo ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Kuo ui kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi fuakava ko ia ʻoku tau fai pea mo ia. ʻI he tefitoʻi fakakaukau ko ia hono tolu pehē ai. Naʻe malangaʻi ʻa e ongoongolelei kiate kinautolu kuo pekia, ke fakamāuʻi totonu kinautolu. Pea mālie mo e ngaahi potu folofola ke tau sio ki ai. Pea te u lau atu ia, pea u toki fakamatalaʻi atu ʻa e ngaahi potu folofola ko eni pehē. He naʻe mafimafi foki ʻo tuʻo taha pē ʻa Kalaisi, koeʻuhi ko e ngaahi angahala. Ko e angatonu, maʻa e taʻeangatonu, koeʻuhi ke ne ʻomi ʻa kitautolu ki he ʻOtua. Kuo fakapoongi ia ʻi he sino, kae fakaake ia ʻi he laumālie. Nofo hono sino ʻoʻona ʻi faʻitoka, taimi naʻe pekia ai Kalaisi. ʻAve hono sino ʻoʻona ʻo telio ʻi he fonualoto, kae fakaake hono laumālie. Kae mavahe, pe ʻalu atu hono laumālie ʻoʻona mei hono sino, ʻo pehē ai. ʻA ia naʻe ʻalu ai hono laumālie, ʻo ne malanga ki he ngaahi laumālie ʻoku ʻi he fale fakapōpula. ʻA kinautolu naʻe talangataʻa ʻi muʻa ʻi he tatali mo e faʻa kātaki ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Noa, lolotonga ʻa e teuteu ʻa e vaka, ʻa ia naʻe fakamoʻui ai ʻa e tokosiʻi ʻi he vai, ko e toko valu pē. Pea hoko atu e fakamatala ko e vahe 4 veesi hono 6. He ko e meʻa ko eni naʻe malangaʻaki ai ʻa e ongoongolelei kiate kinautolu foki kuo mate, koeʻuhi ke fakamāuʻi ʻa kinautolu ʻi he kakano, ʻo fakatatau ki he tangata, kae moʻui ʻo fakatatau ki he ʻOtua ʻi he laumālie. Ko e tefitoʻi moʻoni pē, ʻa e tefitoʻi moʻoni pē eni ʻa e taha ʻoku akoʻi ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni. ʻIkai toe akoʻi ha siasi. ʻA e tefitoʻi moʻoni ko ia naʻe ʻalu atu e Laumālie ʻo Kalaisi ki he fale fakapōpula. Ki he fale fakapōpula ke ne malangaʻaki ki he niʻihi ko ia naʻe ʻi ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha siasi pe ko ha kautaha lotu fakakalisitiane ʻi māmani te nau ʻiloʻi pea fakahoko ʻa e ngāue mahuʻinga ko eni, kae ngata pē ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ʻoku fakahoko leva ʻa e ngāue ko ia ʻi fē ia? Ko e taha ia e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko ʻi he temipale, ʻa ia ʻoku fakahoko ai ʻa e papitaiso ko ia ki he mate. Ko hono ʻuhinga, ʻoku tau fai ʻa e ngāue fakatuʻasino ko ia, ʻa e ouau fakasino ko ia, ʻa e vai mo e papitaiso, ʻo fakafofongaʻi ʻa e niʻihi kuo nau pekia. Ko hono ʻuhinga, ko e faingamālie ko ia naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange maʻanautolu. ʻI he taimi ko ia naʻe tokoto ai hono sino ʻi he fonualoto kae ʻalu atu ʻa hono laumālie ke fakahoko ʻa e ngāue ko eni. ʻOku fehuʻi ʻe he tokolahi ʻo pehē, naʻe fakahoko fēfē ʻa e ngāue lahi ko eni ʻi he kiʻi foʻi vahaʻa taimi nounou ko ia pea toe tuʻu ʻa e sino ko ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? ʻOku tali ia ʻe he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 138, ʻa ia ko e fakahā ia naʻe fai kia Siosefa F. Sāmita, ʻo fekauʻaki mo ʻene ako ko ia ʻa e potufolofola naʻa ku lave ki ai. Pea naʻe fifili ai hono ʻatamai pea ne lotua. Pea fakaava ai ʻa hono mata hono ʻatamai. Pea ne maʻu ai e meʻa-hā-mai ko eni ʻoku ʻiloa ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 138. Pea te u lau atu pē ha ngaahi veesi mei ai. Pea ʻoku ou tui te ke toki ʻalu koe ʻo lau e toenga. Pehē veesi 20 ʻoku pehē ai: Ka naʻe ʻikai te ne hāʻele tonu atu ia ki he kau faiangahala. ʻI he tui ʻa e Siasi ko eni fakatatau ki he ngaahi fakahā ʻoku ʻoange ki he kau palōfita moʻui, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau mate ai ʻi he fakamatelie ko eni, pea ʻave hotau sino fakamatelie ki fonualoto, kae ʻalu atu hotau laumālie ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, ʻa ia ʻoku vahe ua ia, ko Palataisi mo e ʻapi fakapōpula. Pea ko Palataisi tokua ʻoku ʻalu ki ai e niʻihi naʻa nau tali ʻa ʻene ongoongolelei ʻi he moʻui ko eni, makatuʻunga ʻi he kau faifekau, makatuʻunga ʻi he ngaahi meʻa kehekehe naʻe makatuʻunga ʻenau tui ki he Siasi. Pea ko pilīsone leva ia ʻoku ʻi ai e niʻihi naʻe ʻikai ke nau tali ai ʻa ʻene ongoongolelei. Ko e feituʻu ia naʻe ʻalu ki ai e laumālie ko ia ʻo e ʻEiki. Ka naʻe ʻikai ke ʻalu ia hangatonu atu ki he niʻihi ko eni ko ē naʻe talangataʻa, hangē ko e lau ko ē naʻe fakahā ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he vahe 138. Hoko atu e fakamatala he veesi. Pea naʻe ʻikai foki ke fanongoa ʻa hono leʻo ʻi he lotolotonga ʻo e kau taʻetui ʻOtua mo e kau taʻefakatomala, ʻa ia naʻa nau ʻuliʻi ʻa kinautolu lolotonga ʻenau ʻi he kakano. Fakamahino ange ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita, naʻe ʻikai te u ʻalu au ki he niʻihi ko eni. Naʻe ʻikai ke nau fanongo nautolu ki hono leʻo. Pehē ʻe Pita ia, naʻe ʻalu hono laumālie ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi lau. Pea ngata ai e fakamatala ia ʻa Pita. Ka tau fakamālō ki he ngaahi fakahā ʻo onopooni, ʻoku lava ke tokoniʻi ai koe pea mo au ke ʻiloʻi ʻa e meʻa totonu naʻe hoko ʻi he vahaʻa taimi ʻo ʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe ʻikai foki ke mamata kiate ia ʻa e kau angatuʻu, ʻa ia naʻa nau fakasītuʻaʻi ʻa e ngaahi fakamoʻoni, pea mo e ngaahi fakatokanga ʻa e kau palōfita ʻo onoʻaho, pea naʻe ʻikai te nau mamata ki hono fofonga. ʻIkai ke nau sio nautolu ia ki he ʻEiki. ʻIkai ke nau fanongo ki ai, ki hono leʻo. Ko e fakamatala ko ē mo e fakamahino naʻe ʻoange ko ē ki he palōfita ko eni. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe pule ʻa e fakapoʻuli ʻi he feituʻu ko ia naʻe ʻi ai ʻakinautolu ni, ʻa e kau talangataʻa mo e kau taʻetui. Ka naʻe ʻi he lotolotonga ʻo e kau māʻoniʻoni ia ʻa e melino ʻi Palataisi. Pea naʻa ku fifili ki he ngaahi lea ʻa Pita, ʻa ia naʻa ne pehē ai naʻe malanga ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ki he ngaahi laumālie ʻi he fale fakapōpula, ʻa ia naʻe talangataʻa ʻi muʻa ʻi he tatali mo e faʻa kātaki ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Noa. Pe naʻe lava fēfē ʻa e foʻi ngāue ko eni fai ki ai ʻetau talanoa, ke ne malanga ki he ngaahi laumālie ko ia pea fai mo e ngāue naʻe totonu ke fai ʻi honau lotolotonga ʻi ha kiʻi taimi nounou pehē. Ko e meʻa naʻe fifili ki ai ʻa e tangata ko eni, ko e fehuʻi ia naʻe fakaʻamu ko ē ke ʻiloʻi hono tali mei he ʻOtua. Pea naʻe tali ange ia ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he taimi ni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ʻi he lolotonga ʻa ʻeku fifili, naʻe fakaava ʻa hoku mata, pea naʻe fakaake hake ʻa ʻeku ʻilo, pea naʻe mahino kiate au naʻe ʻikai ke hāʻele tonu ʻa e ʻEiki ki he kau faiangahala mo e kau talangataʻa, ʻa ia naʻa nau fakafisingaʻi ʻa e moʻoni ke akoʻi ʻakinautolu. Kamata leva eni ke tali mai e foʻi fehuʻi. Ko e meʻa eni naʻe sio tonu ki ai e tama ko eni. Tā naʻe ʻikai ke ʻalu ia ki he niʻihi ko eni. Hoko atu e fakamatala ko e veesi. Kae vakai, naʻa ne fokotuʻutuʻu haʻane kau ngāue mei he kau māʻoniʻoni, mei he palataisi, mei he tafaʻaki ko ē ʻe taha. Pea ne fili ha kau talafekau ʻo fakakofuʻi ʻaki ʻa e mālohi mo e mafai pea tuʻutuʻuni. Fai fekau mo e tuʻutuʻuni kiate kinautolu ke nau ʻalu atu ʻo ʻave ʻa e maama ʻo e ongoongolelei kiate kinautolu naʻe ʻi he fakapoʻuli. ʻIo, ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻo e tangata, pea naʻe anga pehē ʻa hono malangaʻaki ʻo e ongoongolelei ki he kau pekia. Tā ko e founga naʻe fakahoko ʻaki ʻa e ngāue naʻe sio ki ai ʻa Pita. ʻAlu atu pē ʻEiki ia ki Palataisi, ki he tataliʻanga ngaahi laumālie, ʻo fakangofuaʻi pea tuʻutuʻuni, pea fakateungaʻi ʻa e niʻihi ʻaki ʻa e mālohi mo e mafai, ke nau ʻave ʻa e ongoongolelei ki fale fakapōpula, ʻa ia ʻoku nofo ai e kau talangataʻa mo e kau taʻetui, ke toe malangaʻi kiate kinautolu ʻa e ongoongolelei ko ia naʻa nau fakasītuʻaʻi he moʻui ko eni, pea naʻe ʻikai ke nau maʻu ha faingamālie ke fanongo ki ai lolotonga ʻenau ʻi he moʻui fakamatelie ko eni. Koeʻuhi ke kei ʻOtua pē ʻa e ʻOtua, pea totonu ʻa ʻene fakamaau, ʻo ʻoange faingamālie kotoa pē ki he tangata ke ne tali ai, pe ʻikai ke ne tali ʻa ʻene ongoongolelei. Pea hoko atu ʻa e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe ʻalu atu ʻa e kau talafekau naʻe fili ke talaki fakahā ʻa e ʻaho ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki, pea fakahā ʻa e tauʻatāina ki he kau pōpula ʻa ia naʻe nofo haʻisia. ʻIo, kiate kinautolu kotoa pē te nau fakatomala mei heʻenau ngaahi hala pea tali ʻa e ongoongolelei. Toe ʻoange ʻa e faingamālie kiate kinautolu ʻi he tataliʻanga. Ka tau fai ʻe tautolu e foʻi ngāue papitaiso ʻi māmani. Koeʻuhi kapau te nau tali ia, kuo ʻosi fakahoko ʻe tautolu ʻa e ngāue maʻanautolu, pe ko e lea fakapilitānia, on their behalf, ke fakahoko ai ʻa e ngāue ko eni pe ko e proxy ko eni ʻi he temipale. Tau ʻalu atu tuʻu e tama, kapau ʻalu mo hoku foha, hangē ko e papitaiso ʻeku tamai, hanga hoku foha pe ko hoku mokopuna fakafofongaʻi ʻa ʻeku tamai. Fakahoko e papitaiso. Koeʻuhi ka ne tali he tafaʻaki ʻe taha, kuo ne maʻu e faingamālie tatau mo ia ʻoku ou maʻu ʻe au ʻi he moʻui ko eni. Pea hoko atu leva ʻa e lau ʻa e veesi. Pea naʻe anga pehē ʻa hono malangaʻaki ʻo e ongoongolelei kiate kinautolu kuo nau mate ʻi heʻenau ngaahi angahala. Teʻeki ai te nau ʻilo ki he moʻoni, pe ko ʻenau maumaufono ʻo nau fakafisingaʻi ʻa e kau palōfita. Naʻe akoʻi kiate kinautolu ni ʻa e tui ki he ʻOtua, ko e meʻa eni ʻoku akoʻi ko ē kia nautolu heni he kau ngāue ko eni. Fakatomala mei he angahala, papitaiso fakafofonga ki he fakamolemole ʻo e ngaahi angahala, ʻa ia ʻoku tau fai ko ia ʻi he temipale, fai heʻetau fānau tupu, pea mo e maʻu e meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni he faki ʻo e nima. Ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻoku tau fai kātoa he temipale. Papitaiso ke fakafofongaʻi, pea mo e maʻu ʻa e hilifakinima, fai kātoa ia ʻi he temipale. Pea hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Pea mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni kehe kotoa pē ʻo e ongoongolelei, ʻa ia naʻe ʻaonga ke nau ʻilo ki ai, ke nau lava ai ʻo fakafeʻungaʻi ʻa kinautolu koeʻuhi ke lava ʻo fakamaauʻi ʻa kinautolu ʻo fakatatau ki he tauʻatāina ʻi he kakano, kae moʻui ʻo fakatatau ki he ʻOtua ʻi he Laumālie. Tā ko e ʻuhinga ia naʻe ʻalu ai ʻa e ʻEiki. Tā ko e ʻuhinga ia ʻoku tuʻutuʻuni ai ke kei hoko atu ʻa e ngāue ko eni ki he ngaahi laumālie ʻo kinautolu naʻa nau talangataʻa mo taʻetui, mo ʻikai ke maʻu faingamālie ke fanongo ai ki heʻene ongoongolelei. ʻIkai toe ʻi ai ha kautaha lotu ia ʻi māmani. ʻIkai ke toe ʻi ai ha siasi fakakalisitiane ia ʻi māmani te nau taukaveʻi, pea nau malangaʻi, pea nau tui, pea nau fakahoko ʻa e ngāue mahuʻinga ko eni, ngata pē ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. He naʻe toe fakafoki mai ʻa hono siasi mo e ngaahi ouau kotoa pē ko ia mei he kamataʻanga. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ko ia naʻe fakahā ai ki he kau pekia ʻa e iiki mo e lalahi fakatouʻosi, ki he taʻemāʻoniʻoni pea mo e kau faivelenga, kuo fakahoko ʻa e huhuʻi tuʻunga ʻi he feilaulau ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻi he funga kolosi. Pea naʻe anga pehē ʻa hono fakahā ʻa e anga ʻo hono fakaʻaongaʻi ʻo e taimi ʻo hotau huhuʻi, lolotonga ʻa ʻene ʻafio taimi nounou ʻi he maama ʻo he ngaahi laumālie, ʻo ne fakahinohinoʻi mo teuteuʻi ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kau palōfita angatonu, ʻa ia naʻa nau fakamoʻoni kiate ia ʻi he kakano. Koeʻuhi ke nau ʻave ʻa e pōpoaki ʻo e huhuʻi ki he kau pekia kotoa pē, kiate kinautolu ʻa ia naʻe ʻikai te ne hāʻele tonu ki ai. Koeʻuhi ko ʻenau angatuʻu, ko ʻenau maumaufono, koeʻuhi ke nau lava ʻo fanongo ki heʻene folofola ʻi he ngāue ʻa ʻene kau tamaioʻeiki. Tau fakamālō ki he fakahā fakaonopooni ko eni, ke ne hanga ʻo fakaʻata lahi pea toe fakamahinoʻi ʻa e fakahinohino naʻe fai ko ia ʻe Pita ki he hāʻele ko ia Laumālie ʻo e ʻEiki ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa ki he tefitoʻi tokāteline ʻe tolu. ʻUluaki, naʻa tau lave ʻo pehē, te tau lava pē ke maʻu pea ʻiloʻi ʻa e fiefia kakato, neongo ʻa e ngaahi faingataʻa kuo pau ke tau fepaki mo ia ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. ʻO kapau ʻe fakavaʻe ʻetau tui ʻia Sīsū Kalaisi ʻaki ʻetau ako ʻene folofola ke tau maheni pea mo ia. Ko hono ua, ʻoku ui kitautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau fakahā ki tuʻa ʻa e ngaahi ʻulungaanga faka-Kalaisi ko ia ʻoku akoʻi kitautolu ki ai ʻi he siasi ʻoku tau kau ai. ʻA e faitotonu, ʻa e angatonu, ʻa e lea vaivai, ʻa e taʻesāuni, ʻa e ʻikai ke ngāueʻaki e kapekape mo e lea kovi, ʻa e ʻofa taʻefilifilimānako. Ko e ngaahi ʻulungaanga faka-Kalaisi kotoa ko ia, ʻoku tau lava pea fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau fakahā ia ki tuʻa, ʻi he lolotonga ʻetau hoko ko ʻene kakai fili ʻi hono siasi. Pea toe akoʻi ai kitautolu ki he ngāue lahi ko ē ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni ko hono tānaki ʻo ʻIsileli ʻi he tafaʻaki ko eni mo e tafaʻaki ʻe taha ʻo e veili, ʻi he ngāue fakatemipale, ʻi heʻetau fakahoko ko ia ʻikai ke ngata pē ʻi he papitaiso ki he mate, ka ko e ouau ko ia ʻo e ʻenitaumeni mo e silaʻi ko ia ki he moʻui ʻi taimi pea mo ʻitāniti. Ko e taha ia e ngaahi ʻulungaanga mo e ngaahi tōʻonga mo e ngaahi fuakava ʻoku tau fakahoko heʻetau hoko ko ia ko e mēmipa ʻo hono siasi. Ko e kole mo e fakaʻamu ʻo e uike ni, ke tau anga fakaʻotua, ke tau faʻa kātaki, ke tau ʻukuma, ke tau faʻa fakamaʻumaʻu, tau faʻa fakakaukau kimuʻa pea tau toki lea. Tau ʻunu kia Kalaisi ʻi hotau ngaahi faingataʻaʻia, te ne fakaivia koe, te ne ʻoatu ʻene melino ʻo hangē ko ʻene lea ʻi he folofola. ʻA e faʻahinga melino mo e nonga ʻoku ʻikai ke ʻoatu ia ʻe māmani, kae ngata pē ʻia Sīsū Kalaisi. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.